Puag thaum ub nyob rau teb chaws Nplog nyob rau sab Phwv Huaj ntawd na, txawm muaj ib lub zos, lub zos no mas kuj tsis paub hais tias neeg los mus nyob coob npaum li cas, tab sis mas neeg kuj los mus nyob coob nroo ntws thiab. Ces txawm muaj ob niam txiv, tus leej txiv mas lub npe hu ua Tooj Kaim no, nkawd kuj tsis yog cov Hmoob uas ib txwm nyob rau lub zos no na. Yog nkawd los mus raws tej kwv tij neej tsa, tej niam tais yawm txiv, vim rau qhov hais tias nyob rau puag nraum lawv lub zos sab nraum ub ces liaj teb av ua noj tsawg tsawg ces nkawd thiaj li tuaj mus raws niam tais yawm txiv raws dab laug xwb os. Ces thaum nkawd twb tuaj nrog niam tais yawm txiv nyob nyob tau plaub tsib lub xyoos tom qab ntawd, nkawd ob niam txiv no kuj los mus yug tau ib tug tub muab tis lub npe hu ua Thoj no. Nyob nyob los mus tau tsis ntev tom qab no ces txoj hmoo tsis muaj ces xyov ua li cas tus leej niam thiaj li txawm mob mob tag kev, tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li na. Ces yeej ua neeb ua yaig tas zaj tas zog los yeej tsis zoo li lauj. Tus leej niam mob mob ntoog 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 mob ces tib tug yuag yuag los mus tau nyuag ntu ntawd ces tus leej niam txawm tuag lauj. Ces lawv muab tus leej niam los mus tha ua dab ua qhua ua kev cai tsuag tsuag tau li peb plaub nyuag hnub ntawd xwb ces txawm muab tus leej niam coj mus faus rau puag tim lub niag tiaj toj ntxa puag tim ntug zos lawm. Ces thaum no tshuav nkawd ob txiv tub, tus tub tseem yau yau na, thaum ntawd mas tus tub Thoj no kab hais tias nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 2 xyoos ntau mus rau 3 xyoos ntawd xwb. Ces thaum muab tus leej niam coj mus faus tag nrho tau tsis ntev ntawd ces tab tom yog lub 3 hlis 4 hlis uas tab tom yuav pib luaj teb ntawd ntag na. Ces tus leej txiv quaj quaj nco nco tus leej niam ces tus me tub Thoj ntawd los nco nco tus leej niam thiab lauj. Ces tus leej txiv mas yeej niaj tag kis ntim mov xa mov xa tshais mus rau tus leej niam noj rau puag tim ntxa os. Los mus muaj ib tag kis nkawd ob txiv tub noj tshais tag ces nkawd npaj tau ib pob mov yuav nqa mus rau tus leej niam noj rau puag tim ntxa. Ces tag kis sawv ntxov no mas niag pos huab zis niab los nag tshauv kom sim, pom tsis tshua deb rau tom hauv ntej na. Ces nkawd ob me txiv tub txawm tuaj ntag lauj, tus leej txiv mas yeej nqa ib rab phom kej thiab os. Ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau puag tim tus leej niam lub ntxa, ces ub, nag tshauv kom sim ub, ntsia pom tsis deb tom hauv ntej xwb. Ces tus leej txiv txawm muab pob mov thiab qhov niag nqaij qaib uas tag kis ntawd nkawd ntim tuaj nthuav tsuag tsuag tso kiag rau ntawm rooj ntxa, ces txawm hu tus leej niam ntag na, hais tias, Koj niam, wb twb ntim mov tuaj rau ntawm no lawm es tau peb hnub no ntshe koj tshaib tshaib plab lawm es koj sawv los mus muab noj mog. Ces txawm quaj quaj dob dob cov niag nroj ncig lub niag ntxa ntawd thiab. Ces pheej quaj pheej quaj hais tias, Koj niam, ua cas koj nim tuag koj lawm es tshuav ib tug me tub tseem me me es kuv yuav li cas tu loj koj niam? Quaj quaj tas zog, tus tub los quaj quaj tag kev thiab. Ces ua cas tus leej txiv quaj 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 ces mob mob qhov muag ces qhov muag tawv tawv ces cia li yuav tsaug zog li lauj. Ces tus leej txiv txawm hais tias, Tsaug tsaug zog thiab ces ib nyuag khooj rau ntawm ib sab niag ntxa no ib pliag zog no mam li mus tsev no na. Ces tus leej txiv txawm pw kiag nyob rau ntawd ib nyuag khooj rau ntawd ces ua cas cia li txawm dab ntub looj hlias tsaug zog kiag lawm ntag. Ces ua cas tus leej txiv txawm ua yog toog pom tib tug dawb paug paug dawb paug paug ncaj qha taug kev tawv puag tom txoj ncauj ke uas nkawd tuaj puag tod tuaj ntag na. Tib tug dawb paug paug dawb paug paug ntag ces tus leej txiv yeej saib khav khav li ntag ces los ze zus ze zus ze zus ces tus leej txiv hnov nws ob pob ntseg mas quaj nrov zig no xwb ntag na. Ces thaum los ze zus ze zus txog ntua rau ntawd ces ua cas saib yog leej niam ntag. Kuj yog ib tug zoo ntsej zoo muag tseem zoo zoo li thaum uas tseem ua neej nyob ces ncaj qha los mus zaum ntua ntawm tus leej txiv ib sab ntag na. Ces txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav mus quaj tag npaum li no? Es koj txawm yuav quaj npaum li cas los kuv twb mus lawm na mog, es kuv yuav tsis rov qab los lawm os. Es tshuav wb tus me tub tseem me me yau es koj kav tsij hlub kav tsij tu. Kuv nco nco koj kawg, kuv twb xav hais tias kuv yuav los tos kiag koj no tab sis mas tshuav wb tus me tub tseem me yau tsis paub dab tsi. Yog hais tias koj los lawm thiab es ntshe yeej tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg tu wb tus me tub. Es koj kav tsij nyob tu wb tus me tub kom loj hlob tiav txiv yuav poj yuav sev rau nawb, es kuv mam li rov qab los tos koj, koj txiv. Ub, tus leej niam txawm los ua npau suav hais li ntawd ntag lauj. Ces tus leej txiv txawm tsim dheev los ces ua cas tsw ib tug niag ntxhiab txawv txawv tag kev. Ces saib ces ub, lub hnub twb pib ntseg twb yuav tav su ntag lawm. Ces tus leej txiv ntshai lawm na, tus leej txiv thiaj li tsawv nkaus zuj zog tus me tub tias, Me tub, wb mus tsev os. Ces tus leej txiv txawm ev kiag tus me tub ces rov qab ncaj qha los rau pem tim tsev no lawm lauj. Ces los mus nyob nyob tau plaub tsib nyuag hnub tom qab ntawd xwb thiab ces tus tub nco nco tus leej niam. Ces xyov yog ua li cas li na, thaum uas tus leej txiv coj tus tub no mus nyob rau pem tim tus leej niam lub ntxa mas tus tub no yeej tsis quaj yeej tsis nco qab tshaib plab li ntag. Tab sis thaum los txog tsev ces tus tub no tab quaj tas zaj tas zog xwb, ntxias npaum li cas los ntxias tsis tau li ntag. Ces ntxias ntxias tus tub no tsis ntsiag ces tus leej txiv thiaj li rov qab ua tsuag tsuag tau ib qho mov thiab tua tau ib tug nyuag qaib ces txawm ev kiag tus tub ces nkawd txawm rov qab ev mov tuaj mus rau tus leej niam noj rau pem tim ntxa na. Ces kuj tsis paub hais tias xyov yog nws xav nws li cas li lawm, nws ho tau luag tuaj mus nyob tuaj mus pw rau pem tim tej niag toj ntxa li ntawd li na. Ces thaum nkawd ob txiv tub tuaj txog ntua saib kiag cov zaub cov mov uas ib ob hnub dhau los ntawd nkawd nqa tuaj rau tus leej niam noj na, ua cas pawg qhov twg yeej tsis pom cov zaub cov mov cov nqaij ntawd li lawm. Ces tsuas pom cov niag nplooj tsawb nyob nplawg ntias ntawd lawm xwb lauj. Ces tus leej txiv kuj tsis xav dab tsi thiab na, nws kuj tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj aub tuaj mus ncaj ntawd es aub muab noj tag lawm xwb. Ces tus leej txiv txawm rov qab muab cov mov nthuav tsuag tsuag tso kiag rau ntawm rooj ntxa ntawd ces txawm rov qab hu tus leej niam los mus noj dua thiab. Ces quaj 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 ncig lub ntxa ntawd dua lauj. Tus leej niam lub ntxa ntawd mas tej qab ntxa qaum ntxa mas tus leej txiv muab tej nroj mas dob dob du lug xwb, nroj yeej tuaj tsis tau li na. Ces tus leej txiv txawm rov qab pw rau ntawm ib sab niag kwj ntxa ntawd. Ces tus leej txiv pom tus niag nees uas lawv muab txiav ob ya pov ntawd ces tus leej txiv quaj quaj ces nws txawm hais tias, Koj niam, ua cas koj mus lawm tav no es kuv tsis pom koj li os? Koj puas paub hais tias me tub wb nco koj npaum li cas? Es kuv muab koj tus nees huab nees cua no caij kuv pw nyob rau ntawm no, thov koj tus nees huab nees cua no coj kuv tuaj mus ntsib tuaj mus cuag kom tau koj ib zaug koj niam. Ces nws cia li txawm pw kiag nyob rau saum tus niag qaum nees, cov niag xyoob uas lawv muab ua tus niag nees rau tus niag tuag ntawd kwv tus niag tuag ntawd coj mus faus na. Ces tus leej txiv cia li txawm pw kiag saud lawm lauj. Ces ua cas thaum tus leej txiv pw kiag xwb ntag no lauj, ua cas qhov muag tawv tawv ces cia li txawm dab ntub looj hlias. Ces tus leej txiv txawm ua yog toog pom kiag tib tug dawb paug los kiag li uas zaum tas los no tus leej txiv pom thiab ntag na. Ces ua cas zaum no tsis pom los tib tug luag ntxhi lawm, pom los tib tug dawb paug hov, los tib tug nyo nris yeej tsis ntsia tom hauv ntej li ntag, plaub hau ntxhov txoog xwb ntag lauj, los zus los zus ze zus ze zus ntawd ces tus leej txiv ces sawv zog ua cas tus no yuav mus txawv tag npaum li lauj. Ces thaum ntawd mas tus leej txiv yuav sawv npaum li cas los yeej sawv tsis tau li ntag lauj, hais tias kom tsim kiag tsim kiag no los yeej tsis tsim li ntag lauj. Ces tej zaum tus niag ntawd muab tus leej txiv moog lawm, ces tus niag ntawd ces los tib tug dawb paug paug dawb paug paug ncaj qha los mus txog ntua rau ntawd ces tus leej txiv ho pw ntxeev tiaj ib yam nkaus li uas tus niag tuag pw saum niag nees uas lawv tab tom yuav kwv tuaj mus faus thiab los pob. Ces tus niag ntawd cia li ncaj qha los txog ntua rau ntawd ces tus leej txiv saib ces yeej tsis yog tus leej niam li lauj. Tib lub ntsej muag mas phem tsis phem li ntag, lwj tsis lwj li. Ces nws cia li ncaj qha los mus zaum kiag saum tus leej txiv lub hauv siab ntag. Ces tus leej txiv ua tsis tau pa li lauj, ua qig qig qawg qawg ho nti ua nruj nriaj yuav tuag tsis tuag yuav tuag tsis tuag li ntag lauj. Ces nti npaum li cas los yeej nti tsim tsis nto li lauj. Hu kom lawv pab los yeej tsis muaj leej twg tuaj li, tus me tub tseem me me thiab ces nws yeej tsis paub dab tsi li ces ua cas tus tub saib tus leej txiv yuav mus ua txawv tag npaum li, nti ua nruj nriaj nruj nriaj tib ce tawm fws lub xwb. Ntev loo no na, thaj tsam li tsib rau nas this ntawd ces tus leej txiv mam li sib sib zog qw ces mam li qw tsim nto plaws los rau saum yaj no ces tus leej txiv mas ib ce tawm fws lug ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Ces tus leej txiv ces ib ce ces tawm pob qav kaws xob pob qav kaws zawm zaws. Ces thaum ntawd ces txawm tuaj kiag ib nthwv cua mas tsw tsw lwj tsw tsw pos tag kev thiab no na. Ces tsis tau luag li lauj, ces thiaj li khaws nkaus tus tub ces cia li ev tus tub ntawd khiav rov qab los mus rau puag tim zos no lawm. Ces zaum no mas twb yog zaum thib ob uas tus leej txiv pom tej yam txawv txawv li ntawd lawm na. Ces tus leej txiv twb muaj ntsis ntshai lawm os, tsis tshua xav mus nyob rau puag tim tus leej niam lub ntxa thiab lawm. Tab sis mas tus me tub ces pheej quaj tas zaj tas zog li ntawd xwb no na. Ces twb los mus tau ntev lawm lauj, thaj tsam li ib lub hlis lawm ntag ces ob txiv tub no tsis xa mov mus rau tus leej niam noj rau puag tim ntxa lawm lauj. Ces ntshe tus leej niam ua dab nyob rau puag tim ntxa tsis tau noj tsis tau haus ces tshaib tshaib plab tag kev lauj. Ces muaj ib hmo ces nkawd ob txiv tub noj hmo tag nkawd txawm pw, ces nyuam qhuav pw kiag ntub nyuam qhuav ntsiag zog, neeg zej zog nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb ntag na. Ces ua cas aub pheej tom tom tag kev li. Ces tus leej txiv txawm ua npau suav pom tus leej niam los mus hais rau tus leej txiv hais tias, Ab, koj txiv, ua cas tau ib ntus no es me tub neb tsis xa mov tuaj rau kuv noj lawm? Neb puas paub hais tias kuv tos tos neb tas zog li os? Kuv nqhis nqhis ntsis taum mog hauv tsuag li. Yog tias koj khoom lauj no ces koj pab hau ib qho ntsis taum mog ua kua tsuag tuaj rau kuv haus. Ces nws txawm los mus hais li ntawd rau tus leej txiv na. Tus leej txiv tsim dheev los, ub, ntuj teb ntuj tag hmo, aub mas tom tsauj zis rau tej qab vag tsib taug. Ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Koj niam, koj nqhis nqhis ntsis taum mog hauv tsuag no ces tag kis kuv mam li ua xa ib qho tuaj mus rau koj noj mog. Ces tus leej txiv txawm hais hais li no tag ces tus leej txiv txawm rov qab pw tsaug zog lawm ntsiag to ib hmo. Ces kaj ntug tag kis hnub tom qab ntawd tus leej txiv thiaj li mus de tsuag tsuag tau ib qho ntsis taum mog, muab coj los mus hau tsuag tsuag ua ib qho kua tsuag thiab tua kiag tau ib tug qaib ntag na. Ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag tim tus leej niam lub ntxa ces tuaj mus saib, ub, ua cas tej ntawd yuav mus txawv ua luaj li. Ces ntsia kiag ntawm lub qhov rooj ntxa uas lawv muab ob daim niag txiag zeb thaiv nyob rau ntawd ces ua cas txawm khoob kiag tib lub qhov dub nciab hos nkaus nrig no rau hauv lawm lauj. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li ho muaj ib lub qhov nyob ncaj tag npaum no ntawm lub qhov rooj ntxa no thiab. Ces thaum no ces tus leej txiv yeej ntshai tsawv lawm na, muaj ntsis tsw tsw lwj tsw tsw pom tsawv thiab. Ces tus leej txiv saib saib ces nws kuj tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj nas tej los mus tho ncaj ntawd xwb. Ces nws txawm muab cov zaub cov mov thiab muab tais kua zaub tsuag ntawd tso tsuag tsuag nthuav tsuag tsuag rau ntawm qhov rooj ntxa ntawd ntag. Ces nws txawm xav zoj tau hais tias, ab, tus leej niam twb los mus ua npau suav meej khav tag npaum li ntawd lawm, hais tias nws nqhis nqhis kua zaub tsuag no, tej zaum ntshe nws yeej los mus noj tiag tiag ntag pob. Cia kuv sim mus nkaum ib nyuag nram ntej nrad saib ib pliag zoj no seb puas pom tus leej niam sawv los mus noj ntag. Yog hais tias tseem pom saib yog tus leej niam thiab ntag ces tsawv nkaus tes coj mus rau quav nyuj sov. Ces luag tej laus mas yeej ib txwm piav dab neeg thiab yeej tham tham txog tej yam zoo li no los mus lawm. Ces tej tug neeg uas tsov coj mus los yog poj ntxoog tsa poj ntxoog coj xwb, ces lawv rov qab pom li no ces lawv muab tso mus rau quav nyuj ces yeej ciaj rov qab peem tsheej los ua neeg tiag tiag thiab ntag no na. Ces tus leej txiv txawm xav tau li no lauj, nws thiaj li hu kiag hais tias, koj niam, me tub wb tua tau qaib thiab ua tau mov hau tau zaub tsuag tuaj tso rau ntawm no lawm es koj sawv los mus noj mog. Es me tub wb maj maj hauj lwm tim vaj tim tsev thiab ces wb rov qab lawm os. Es zaub mov nyob ntawm no na, es koj sawv los mus muab noj. Ces tus leej txiv txawm hu li no ntag na. Ces tus leej txiv thiaj li ev kiag tus me tub ces nkawd ncaj qha rau nram ntej zog nkaum kiag ntawm ib koog khaub ntxhov tsawv kuj tsis deb no na, thaj tsam li ntawm tsib rau daj ntawd xwb ntag. Ces yeej ntsia pom khav khav mus rau pem tus leej niam lub niag ntxa, lub qhov rooj ntxa cuab nplhib tib lub qhov dub lug pem na. Ces ua cas nyob kiag thaj tsam li ntawm tsib rau nas this ntawd xwb ntag na. Tus leej txiv mas yeej ntsia ntsoov rau pem lub qhov rooj ntxa pem li ntag. Ua cas tam sim ntawd txawm sim pom tib sab tes mas dub nciab lwj tsis lwj tsam thiv xwb lawm, ncaj qha tuaj mus tsuab kiag tau ib qho mov, cov niag rau tes mas ntev tsis ntev dub nciab xwb na. Ces tsuab kiag tau ib qho mov ces rov qab nkaum zus nkaum zus nkaum zus ploj rau tod lawm. Ces tus leej txiv pom dheev ces xav zoj hais tias, ua cas lam pom li ntawd ne, tsis yog qhov muag txaij xwb pob. Ces tus leej txiv txawm qab mos tsuag tsuag qhov muag ces rov qab ntsia nruj nruj seb ib pliag zoj no puas pom tej yam dab tsi txawv txav li cas ntag na. Ces rov qab saib tib pliag zoj thaj tsam li ib ob nas this ntawd xwb ces ua cas txawm rov qab cev kiag sab niag tes ntawd tuaj mus, tib sab mas kav npau xi lwj tsis lwj li. Ces cev tuaj mus vos vos cov niag uas ntsis taum mog muab hau ua kua tsuag ntawd, ces yeej muab npaws ua dau dig xwb na. Ces tuaj mus vos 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 tau kiag ib qho nyuag zaub ces nkaum zus nkaum zus nkaum zus rov qab lawm thiab ntag lauj. Ces tus leej txiv pom khav khav lawm lauj, xav zoj hais tias tus no ces ntshe tsis yog kuv tus poj niam lawm lauj, tsis tau lawm lauj. Ces thiaj li sawv tsees tam sim ntawd ces khiav los mus poob plaws rau nram kev no ntag. Ces ua cas txawm sim hnov tus leej niam hu lawv liaj pem qub qab tuaj ntag no lauj, niag nruab hnub nrig ntag no lauj. Ces txawm hnov hu kiag hais tias, Koj txiv, neb khiav dab tsi na? Tos kuv os, kuv twb tsis tau saib kuv tus me tub li os, tos kuv os. Tsis tau lawm lauj. Tus leej txiv yeej paub tus no mas tsis lam yog kuv tus poj niam lauj, ntshe yeej ciaj dab ciaj tsov lawm tiag tiag lauj. Ces leej txiv ces yeej tsis nres li ntag lauj, ntshai tsis ntshai li ces khiav khiav yeej tsis ntsia tom qub qab li ntag. Ces khiav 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 mas tus me nyuam mas quaj tas zaj tas zog xwb ces khiav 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 los mus txog ntua puag tim ntug zos ces mam li tseg ncua tus leej niam lub suab hu ntawd lawm ntag na. Ces nyob rau hmo no ces noj hmo tag nkawd ob me txiv tub pw ces tus me tub nws kuj tseem yau tsis paub dab tsi tab sis tus leej txiv ces ntshai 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 tag kev lawm. Ces nws sab pob ntseg ntawd ces yeej hnov ntsoov tus leej niam lub suab hu tas zaj tas zog xwb ntag na, hais tias, Koj txiv, neb khiav dab tsi na? Tos kuv os, koj txiv. Hu tas zaj tas zog li ntawd na. Tus leej txiv ntshai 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 ces los tau ib ob nyuag hnub ntawd ces tus leej txiv cia li mob lauj, mob mob tag kev, ces nws cia li poob plig lawm na. Ces lawv ib tug dab laug hlob tus ntawd mas yog phaj yawg lawm, tus ntawd mas kab tias yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo lawm lauj, laus heev lawm, nws kuj txawj txawj neeb thiab. Ces nws tuaj mus saib ces nws thiaj tias, Ub, me tub, koj mas poob plig loj lawm na, yuav tau nrhiav ib tug nyuag tsiaj coj los ua ib thaj neeb kho thiab kho vaj kho tsev thiab. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li mus nrhiav tau ib tug me nyuam npua coj los mus ua ib thaj neeb kho nkawd ob txiv tub kho vaj kho tsev tag. Dhau kiag li thaj neeb ntawd los mus tau tsis ntev tom qab no ces cia li txawm ntshiab to zoo nkaus li ib sab pob ntseg ntawd pheej tsis hnov tus leej niam lub suab hu tas zog lawm na. Ces tau zoo nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, txij ntua thaum ntawd ces tus leej txiv ntshai ntshai ces nws yeej tsis kam xa mov mus rau tus leej niam noj rau puag tim ntxa lawm na. Yog hais tias tej thaum twg yuav xa lauj no ces ua tsuag tsuag ces muab nqa kiag coj mus tso rau nram tej qab pob ntoos los yog nram tej qab zej qab zog ces txawm hu kom tus leej niam los mus noj xwb, nws tsis tau luag mus rau puag tim ntxa lawm os. Ces twb nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no, thaum no tus tub Thoj no twb muaj hnub nyoog 14 15 xyoos lawm. Tiag tiag ib tug me nyuam hluas nce ncua tab tom txawj txawj tham, txawj txawj thab hluas nkauj, txawj txawj nyiam hluas nkauj ntawd lawm ntag na. Ces tsis muaj kwv tij lauj, nws ib leeg xwb ces nws thiaj li mus zeem tau nws ib tug npawg nyob koom zej koom zos ua ke hauv xwb thiab. Tus ntawd mas muab hais los mus yog lawv tus phauj tus tub no na, nws lub npe hu ua Laim no. Ces Laim thiab Thoj nkawd txawm ua kwv tij kwv npawg sib sib hlub sib sib swm kawg li, cuag nkaus li niam txiv plab yug ntag. Niaj hnub mus cuab yej cuab ntxiab, tua nas tua noog ua ke. Ces los mus rau lub sij hawm thaum nkawd loj tiav hluas nraug ces nkawd thiaj li tau sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum ib lub nyuag zos. Lub zos nraud mas lawv hu ua lub zos Dej Txhawv no na. Mus ntawm Thoj lawv lub zos no mus rau puag nraum lawv lub zos Dej Txhawv nraud mas kuj tsis yog ze ze thiab na, yuav mus thaj tsam yuav luag ib hnub ke ntawd mas thiaj li mus txog. Ces feem ntau lawm ces mus tham hluas nkauj rau puag nraud ces yeej mus pw tag kis pom kev mam li sawv ntxov los xwb. Ces nkawd txawm tuaj mus tham tham tau ob viv ncaus kwv tij Hmoob Lis, tus niam laus lub npe hu ua Paj, ho tus niam hluas lub npe hu ua Yeev no. Ces nkawd txawm tuaj mus tham tham ces Thoj txawm tuaj mus tham tus niam hluas lub npe hu ua Yeev no na. Ces lawv txawm sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo tag kev, koj yeej nyiam nyiam kuv, kuv yeej nyiam nyiam koj ces txoj kev ua nkauj ua nraug yeej sib sib hlub sib nyiam kawg nkaus li na, tos ntsoov qhov yuav sib yuav lawm xwb ntag. Ces ua xyov yog li cas lauj, txoj hmoo tsis muaj ces muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug tub hluas tuaj txawv zos tuaj, ces txawm tuaj mus txog rau ntawm uas Yeev lawv zos ces txawm tuaj mus pom ua cas Yeev yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kawg li. Ces nws txawm nyiam nyiam lauj. Nws los kuj muaj ib tug phauj ib tug yawg laus nyob rau hauv zos hauv thiab ces nws thiaj li nug hais tias, Phauj thiab yawg laus, ua cas lawv tus ntxhais ntawd yuav mus zoo nkauj tag npaum li es puas tau muaj hluas nraug? Ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd mas yeej paub hais tias tus ntxhais Yeev ntawd mas yeej tham tau ib tug hluas nraug swm swm kawg nkaus li lawm nyob rau puag nraum lub zos sab nraum ub nraud. Ces nkawd txawm qhia li ntawd ces, Txawm li cas los nyiam dhau lawm ces sim mus tham seb ho puas raws tes thiab. Ces ib chim tsaus ntuj ces tus hluas no mas lub npe hu ua Pheej no na. Ces Pheej txawm ncaj qha tuaj mus txog ntua rau pem Yeev lawv tsev ces ub, lawv twb pw ntsiag tag lawm. Ces nws txawm tuaj mus khob khob qhov rooj thiab hu hais tias, Yeev, Nej puas tau tsaug zog na? Tsis muaj neeg teb li ces nws thiaj li mus khob khob rau tom tog tsev ces txawm mus khob ncaj nkaus rau ntawm Yeev ib sab phab ntsa txaj thiab ntag. Ces Yeev txawm teb ces nkawd txawm sib tham sib tham na. Ces Yeev yeej qhia hais tias Yeev mas yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tag kev lawm sib sib swm lawm, tab sis Pheej yeej tsis xav li cas li. Ces nyob rau ib ob hmo ntawd ces Pheej yeej tseem tsis tau mus tsev thiab ces nws yeej tseem niaj hmo tau mus nrog Yeev tham na. Ces ua kev deb deb thiab lauj, nyob rau puag nram Thoj lawv zos los Thoj nkawd ob txiv tub ces ua liaj ua teb ntau ntau khwv khwv ces Thoj txawm tsis tshua muaj sij hawm tuaj mus tham Yeev lawm na. Ces Pheej thiab Yeev nkawd txawm sib tham tau ob nyuag hmo peb nyuag hmo ntawd xwb no lauj. Ces Yeev kuj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo nquag nquag thiab hais lus tau ntxim siab heev li. Ces nws txawm los mus sab laj rau tus phauj thiab tus yawg laus hais tias, Ub, phauj thiab yawg laus, lawv tus ntxhais ntawd mas yog ib tug ntxhais zoo thiab nquag thiab hais lus zoo heev li. Kuv xav yuav coj mus ua nyab no, tab sis nws twb muaj hluas nraug zoo lawm es yuav li cas ne? Ces nws txawm los mus hais li ntawd ces tus yawg laus thiaj tias, Me tub, koj txhawj dab tsi na? Tam sim no ces leej twg npab ncab yog leej twg nyab, tseem yog hais tias muaj hluas nraug zoo npaum li cas los leej twg npab ntev ces yog leej twg sev xwb los mas. Yog hais tias koj nyiam thiab hlub nws tiag ces cia li ncaj qha mus tos kev zij kiag xwb lawm as. Ces ub, tus yawg laus txawm hais li no ces Pheej txawm xav hais tias, Ub, yog thiab lauj yom. Ces tau ib hnub tom qab ntawd ces Pheej txawm rov qab mus tsev lawm na. Ncaj qha los mus sab laj rau niam thiab txiv thiab coj kiag tau ob tug kwv tij tab tom muaj muaj zog ntag. Ces lawv txawm peb leeg tuaj mus ces ub, hnub ntawd lawv tuaj mus ces nyob rau hmo no hmo xub xub thawj no ces Pheej yeej tsis tuaj mus nrog Yeev tham lawm na. Ces Yeev yeej tsis paub hais tias Pheej tuaj rau hauv lawv lub zej lub zos ntawd li os. Ces tag kis sawv ntxov ntawd xwb ces Pheej lawv twb ncaj qha mus nyob kiag rau puag tim txoj kev uas yuav mus rau puag nraum Yeev lawv daim teb lawm. Ces lawv txawm peb leeg nyob rau puag nraud nkaum tsuj tsuaj ntawm tej qab kev qaum kev tom ntag lauj. Ces tib pliag zoj ntawd Yeev noj tshais tag nrho ces ev kiag lub kawm, nqa kiag rab txuas ces tuaj mus teb lauj. Ces hnub no ces nws ho tuaj ib leeg xwb thiab los pob. Thaum tuaj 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 txog ntua rau puag tim ntug zos tid ces ua cas txawm muaj peb tug txiv neej ntag tawm zaws zaws pem tej qab kev qaum kev los mus. Ces Pheej txawm hais tias, Yeev, koj tab tom yuav tuaj mus teb los? Ces ub, ua cas tus ntawd yog Pheej, nws yeej ib txwm hnov lub suab, nws yeej tsis tau pom li na, nyuam qhuav tham tau peb hmos xwb ces yeej tsis pom hais tias Pheej lub ntsej muag zoo li cas li. Ces ua cas Pheej yog ib tug niag neeg phem phem nraug tsis zoo nraug li lauj. Ces Yeev txawm tsis nyiam Pheej li na. Ces Yeev txawm hais tias, Yog los mas kuv yuav tuaj mus teb xwb, ua cas neb ho tuaj nyob rau puag tim tej no na? Ces Pheej yeej tsis hais dab tsi ntau li na, nws tsuas hais tias, Yeev, kuv nyiam koj dhau lawm, kuv thov yuav koj mus ua kuv tus poj niam na. Ces Yeev yeej tsis kam li ntag, Yeev ntshai ces Yeev cia li tig loo khiav rov qab, tab sis mas thaum ntawd ces ob tug niag uas nrog Pheej tuaj ntawd ces txiv neej muaj zog los pob, ces tsawv nkaus Yeev tes ces muab Yeev chua ntia ces thaum ntawd ces Yeev ces quaj qw npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg pab tau li lauj. Nyob rau puag tim tej hav zoov puag tim tej ntug zos no xwb ces yeej tsis muaj leej twg pom li ntag na. Ces lawv cia li muab Yeev zij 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 ces cia li muab cab los mus rau puag nraum Pheej lawv zos ces cia li coj los mus lwm qaib tsuj tsuag ces cab kiag rau hauv tsev lawm lauj. Ces lawv thiaj li npaj kwv npaj tij tuaj mus tshoob xos tuaj rau puag nraum Yeev lawv zos ces ub, thaum tuaj txog ces niam thiab txiv kuj tsis hais dab tsi ntau thiab, ib txwm yeej paub hais tias Yeev thiab Thoj nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm ntag. Tab sis mas nkawd tsis txawj sib yuav ces thaum luag tej laus tej kev cai nruj nruj na, ib dag ob dag los yog luag neeg lawm, luag npab ncab ces yog luag nyab. Ces niam thiab txiv hais tias, ntuj deb kev ncua ntev ib nyuag qho thiab ces peb tag kis xwb na, es nej npaj tuaj ntag. Ces ub, dhau los tau peb tag kis ntawd xwb ces lawv cia li npaj tsuag tsuag ces cia li tuaj mus xaus tshoob xaus kos noj nqaij haus cawv nchuav ntws tag lauj. Thoj twb tsis paub ces lawv twb noj nqaij dua tag, lawv twb rov qab mus tsev tau li plaub tsib hnub tom qab, ces Thoj mam li tuaj na. Thaum uas Thoj tuaj txog rau puag nram lawv qab zog ces ub, tsis muaj ib tug kwv tug tij, tsis muaj txheeb ze thiab, ces Thoj thiaj li nyob rau puag nram qab zog tos kom ib nyuag chim zoj no tsaus ntuj, cov neeg noj hmo cov neeg pw zom zaws tso es Thoj mam li mus. Ces Thoj nyob nyob ib nyuag chim zoj ces ub, neeg twb pw ntsiag zog lawm ces Thoj mam li maj mam tuaj mus txog rau ntawm Yeev ib sab phab ntsa txaj ntawd ces Thoj txawm hu ntag lauj, Yeev, Yeev, koj puas tau tsaug zog na? Ua cas txawm hnov nws tus niam hluas teb xwb. Nws mas yeej muaj ib tug niam hluas me me kab hais tias nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 9 xyoos rau 10 xyoo ntawd xwb na. Ces nws txawm pw rau ntawd ces nws txawm teb hais tias, Koj yog leej twg na? Ces txawm hais li ntawd. Ces Thoj txawm tias, Kuv yog Thoj, es koj tus niam laus Yeev ne? Ces nws txawm qhia hais tias, Ub, tij laug Thoj, kuv tus niam laus Yeev ces nws twb mus yuav txiv lawm os, es peb twb nyuam qhuav noj nqaij haus cawv lawm, nyuam qhuav tuaj ua tshoob tau mus lawm tau li plaub tsib hnub no xwb. Ces ub, Thoj poob siab nthav tam sim ntawd lauj, thiaj li nug hais tias, Ua li puas muaj tseeb tiag li koj hais mas, puas yog koj lam dag kuv xwb? Ces nws yeej hais tias, Tiag tiag li los mas, kuv tus niam laus lawv nyuam qhuav rov qab tau li plaub tsib hnub no xwb os. Ces ub, Thoj ces quaj las tam sim ntawd lauj, kua muag poob nthav, ces quaj ntsuj ntshij xwb tsis pom qab ua li cas, ua tawv tws rau tod ua tawv tws rau pem tsis pom qab yuav hais li cas lauj. Ces Thoj chim chim, ces Thoj cia li khiav maub rov qab los mus tsev li lawm na. Ces ub, Thoj los mus nyob nyob tau ob peb nyuag hnub ntawd ces Thoj chim chim siab, xav tsis txog hais tias tus hluas nkauj yuav ua tau siab phem li no li. Ces Thoj yeej tsis qab siab ua ib yam dab tsi li, chim chim siab ces npawg Laim thiaj li tias, Npawg Thoj, txhob poob siab mas, txawm yog hais tias tus hluas nkauj ntawd yuav txiv lawm los tej zaum tus ntawd tsis yog yus tus xwb, twb tseem tshuav lwm tus ne, tseem muaj hluas nkauj coob coob, kuv mam li coj wb mus nrhiav tham mas, tej zaum kuj tseem yuav muaj hmoo tau tus zoo tshaj nws thiab lauj. Ces pheej txawm yuav Yeev coj los mus ua neej tau ib ob lub hlis tom qab no xwb ces ub, Yeev ces yeej chim chim tsis xav hais lus rau Pheej li, yeej tsis pub kom Pheej chwv tau nws lub cev li ntag na. Ces nws chim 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 siab ces yeej tsis xav ua ib yam dab tsi li lauj. Ces muaj ib hnub ces ua cas Yeev cia li ploj lawm. Ces ub, lawv nrhiav lauj, nrhiav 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 tsis tau lauj, ces twb tau peb hnub lawm no na. Twb los mus rau hnub thib plaub lawm, ces mam li muaj ob tug kwv tij txiv tub nkawd tuaj mus yog plob qaib qus no ntag lauj. Ces nkawd txawm sawv ntxov ntxov tuaj mus cuab qaib qus. Ua cas thaum nkawd nce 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 lub nyuag roob ntawm lawv qaum zos ntawd tuaj mus txog ntua rau pem saum lub nyuag zeeg tiaj do tsawv kuj yog deb tsawv lawm thiab no lauj. Ces ua cas nkawd txawm tuaj mus zaum kiag rau ntawm ib tsob qab ntoo. Ces nkawd txawm zaum ntawd ces tsis tau pom kev ces nkawd txawm zaum ntawd muaj muaj yoov thiab ces txawm nplawm yoov npuj npawj npuj npawj rau ub rau no. Ces ua cas nkawd nyob ntawd ua cas pheej hnov yoov ya li le li le nram cov niag qab ntoo nrad tuaj ne. Tej thaum cua ntsawj tib teb yaws hav nrad tuaj mas tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob xwb ntag. Ces ua cas nyob rau tej no yuav mus tsw lwj tag npaum li na. Ces lub niag caij ntawd los lub niag caij uas muaj muaj txiv hmab txiv ntoo thiab ces nkawd kuj tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj neeg tua tsiaj tej es tsis tuag los mus tuag nram tej pem tej tsw lwj xwb no na. Ces ua cas nkawd nyob ntawd yoov pheej ya, nyob ntawd yoov pheej ya ces nyob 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 ib pliag zoj ces pom kev zus pom kev zus lawm ntag na. Ces pom kev txoog kiag xwb ces ua cas nkawd ntsia kiag ntawd rau nram hav zog tsis deb thaj tsam li ntawm peb plaub nyuag daj nrad xwb ua cas ntuj pom tib thooj dab tsi dub lug fiav sawv si fiav sawv si nrad ntag. Ces ua cas ya lawv lis ya lawv lis ces nkawd tias, Ab, ua cas thooj nrad yog dab tsi ua cas pheej fiav mus fiav los li ntawd ne? Ces nkawd saib saib ces pom kev zus pom kev zus ces ntuj, ua cas yog ib tug poj niam mas twb tuaj dai tuag tib tug tsam thib mas lwj tsis lwj lawm lauj. Ob lub niag qhov muag mas tawm ntxeev dawb lias niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li ntawd lauj. Nkawd yeej tsis paub hais tias tus ntawd ces yog leej twg tus poj niam los yog leej twg tus nyab li lawm. Lub niag ntsej muag ces thwm lawm kua nrog zig ntsia ntsoov nkawd thiab ntag na. Ces tsis tau lauj, ua cas leej twg lam tuaj mus dai tuag ntawd lauj. Ces nkawd ces cia li zuag zog nkawd tej khoom ua rog ua dig tej lub hnab suab pob twb tsis qab nqa tag nrho ces khiav lauj, khiav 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 ces yeej tsis los raws qub qab li na, cia li tsoo hav fab los mus ces tsis ntsees qhov no rau nrad ces tej zaum tshwm kev tshwm zog nrad ntag lauj. Ces ob tug me ces khiav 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 pob tais zaws nroj mas ris ntuag tag li ntag. Ces khiav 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 los mus txog ntua rau puag nram zos no ces cov neeg twb noj tshais twb tav tshais, cov neeg twb mus pib mus liaj mus teb zom zaws ntawd lawm ntag na. Ces nkawd mam li los mus qw zej qw zos hais tias, Lawv, ua cas leej twg tus poj niam los yog leej twg tus nyab es lam tuaj mus dai tuag rau puag saum laj roob saud, tib tug mas lwj tsis lwj li tiag. Ces mam li nrov ncha zej ncha zos ces lawv mam li tawm zom zaws tuaj dib dawb tuaj mus sab laj lauj, hais tias puas muaj tseeb tiag ces nkawd yeej tiag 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 li ntag lauj, tib tug mas lwj tsis lwj li, yeej paub tsis khav li lawm lauj. Ces thaum no ces hauv lub zej lub zos no los kuj tsis muaj neeg ploj thiab ces tus neeg ploj ces tib tug uas yog Pheej tus nyab ntawd xwb. Ces lawv yeej paub hais tias yog li ces yog lawm lauj. Ces lawv mam li txhij neeg tuaj mus ces lawv tuaj mus coob tsawv no na, tag tsam li ntawm 13 14 leej, txiv neej yawg khov kho tib co siab tawv tawv nqa phom nqa xuab nqa hlau tib si ntag. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau lawm puag pem ces tuaj mus saib ces yeej tsis paub hais tias tus ntawd yog lawv tus nyab li lawm, tab sis cwb tau cev khaub ncaws uas hnub uas nws yuav ploj ntawd es nws hnav ntawd na. Ces lawv mam li paub hais tias yog lawm lauj. Ces saib ces lwm dhau lawm tsis pom qab ua li cas lauj, tib tug mas kav npau xi xwb os, kua lwj ces twb nrog tawv tos tib pam dub nciab lawm lauj, ko taw twb tseem tsis tau cuam av no ntag lauj. Ces tib tug fiav soj fiav si ces cov neeg siab me yeej ntsia tsis tau li ntag na. Ces cov kev txwj neeg laus thiaj li tias, nej cov hluas na, leej twg siab tawv ces nce mus txog txoj hlua saud seb. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev, tus ntawd mas nws yeej tseem hluas na, nyuam qhuav yuav poj niam tau tsis ntev xwb, nyuam qhuav muaj ib ob tug me nyuam ntawd xwb. Nws thiaj li yog tus siab tawv me ntsis ces nqa kiag rab txuas coj mus txo tib teg, txiav tib teg txoj hlua hlab se, poob nrov poog ces thaum no poob nrov poog los rau hauv av ces tib tug meem mias tib pag lawm xwb lauj. Ces lwj tsis lwj li, tsw iab nqhoob xwb ces lawv mas sib tw ntuav zom zaws xwb ntag. Ces cov laus thiaj li sib sab laj daws ntag lauj hais tias, ub, tam sim no zoo li no lawm ces tuag tsis tuag los twb tuag lawm, lwj tag npaum li no lawm thiab, ces yeej tsis zoo yuav li lawm na. Ces txawm li cas los kawg muab khawb ib lub qhov faus rau ntawm no ua txoj caw rau xwb, puv ib tsug 13 hnub tso, mam li tib npag tos los saib vaj saib tsev ces tib npag xa tso plig kiag xwb lauj. Ces lawv thiaj li tias ua li ntawd lawm xwb lauj, vim rau qhov tias lwj dhau lawm ces lawv thiaj li txib kiag cov hluas ntawd mus khawb tsuag tsuag tau kiag lub niag qhov siab txij nkaus duav no na, cia li khawb ua rau ua dig ces lawv cia li txiav kiag tau ib co niag pas ntev ntev li plaub tsib daj ntawd ces cia li muab tus niag nyab ntawd dig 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 muab nyom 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 mus poob rau lub niag qhov ces lawv cia li khawb tsuag tsuag av npoog tsuag tsuag ces cia li muab faus li ntawd li lawm xwb na. Ces tom qab no los mus ces lawv tso xov tuaj mus rau tej neej nus neej tsa tej niam tais yawm txiv ces ub, lawv tsis zoo siab lauj. Ces lawv txawm tuaj mus sib hais ces pheej lawv tsev neeg tseem tau poob yog peb choj nyiaj mus kho tej neej tej tsa tib si na. Ces rooj plaub no mam li tiav nyob rau qhov no. Ces ub, dhau ntawd los mus ces tau kiag li peb plaub hmo tom qab no xwb ntag lauj. Ces ua cas nyob rau hauv lawv lub zej lub zos no es aub pheej tom tom tag kev li no na. Ces nyob kiag rau ntawm pheej lawv tsev ntag, muaj ib hmo lawv noj hmo tag lawv txawm pw, ces ua cas aub txawm tom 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 los mus ncig lawv lub tsev ntawd ces ua cas tib nyuag chim zoj ntawd ces ua cas pheej hnov lauj kaub tais diav nrov nkib nkhab nkib nkhab no na. Ces twb ib tag hmo lawm ntag lauj, ua cas tseem pom leej twg los mus rauv taws cig luj liv cig luj liv tom plawv tag thiab. Ces ua niam pog nyob tom no xauj mus ua cas ntuj, pom tib tug mas tsam rig loj tsis loj li os, daim niag di ncauj mas ntxeev lees. Ces zaum caw vos tom lub niag qhov cub tod tshuab tshuab taws ntag, ces nws pheej tshuab taws, tab sis mas cov niag kua lwj pheej mus tib tsuag tib tsuag rau lub niag qhov cub ces yim tshuab yim tuag yim tshuab yim tuag lawm no na. Ces tus niam pog pheej pom li ntawd lauj, tus niam pog mas ntshai tsis ntshai li ntag. Ces ub, yeej paub hais tias lawv tus nyab ntawd ua dab rov qab los mus hauv vaj hauv tsev lawm ntag lauj. Los mus rau tej hmo pheej pw pw txog ntua ib tag hmo ua cas tsw tsw lwj tag kev yeej pw tsis tau li. Ntsia kiag nram tej taw txaj ntuj, ua cas pom zaum tib tug loj tsis loj dub nciab ua paj hawb zawv zuav nram tej taw txaj li ntag. Ces ub, pheej ua ua li no pheej pom ub pom no pheej pom tus nyab no niaj hmo los mus li ntawd lauj. Ces ua rau lawv tsev neeg no mas yeej ntshai kawg nkaus li, yeej nyob tsis tau hauv lub tsev no li na. Muaj tej hmo twg ces lawv cia li khiav mus pw nruab zej nruab zog lawm li ntag, yeej tsis tau luag pw nyob rau lub tsev hauv li lawm. Ces ub, tej thaum uas lawv khiav mus pw nruab zej nruab zog tag ces tus nyab no rov qab los mus ces tsis pom lawv lawm lauj. Ces txawm los mus phov lauj kaub tais diav los mus tsoo ua nqaj ua nqug, muab tej lauj kaub tais diav pov mas puv tsev nkaus xwb, cuag li ua ib ntsug rog hauv tsev mas nrov khij khij khaj khaj xwb ntag. Ib hmo qaib qua thwj tsig ces mam li ntsiag lawm no na. Ces tag kis sawv ntxov lawv mam li mus saib ces ntuj, lauj kaub tais diav ces khoom vaj khoom tsev ces ua meem ua mias, ho tej lauj kaub tais diav ces muab tsoo pluav tag ncaj qha mus tom tej txaj ces pam vov lev pua ces ua ntxeev ua nphau xwb lauj. Tej rooj tej tog ces puv vaj puv tsev nkaus ces ub, nyob tsis tau lauj, heev dhau lawm. Ces lawv cov laus thiaj li sib sab laj zom zaws hais tias, Ub, npaum no lawm mas, yog hais tias tsis muab tus nyab no tso plig mas tsis tau na. Ces lawv cia li tos puv tsug kiag xwb ntag, npaj tsuag tsuag tau ib tug nyuag tsiaj ces cia li muab tus nyab no tos coj los mus tso plig kiag tag nrho ces, ub, tsis tau luag li lauj, txawm yog hais tias tso plig tag lawm los tsis tau luag nyob rau lub tsev no ces lawv cia li khiav mus raws ib co kwv tij uas nyob rau lub zos sab nraum ub lawm ces lawv cia li muab lub tsev no rhuav ua lwj ua liam tag lawm na. Ces pheej lawv tsev neeg cia li tsis nyob rau lub zej lub zos no li lawm os. Ces txhua tsav txhua yav nyob rau lub zos no cia li txawm ntsiag to li no, kuj tsis paub hais tias pheej mus nyob rau lub zos sab nraum ub es lawv tsev neeg ho puas pom puas ntsib tej yam txawv txav li cas lawm, qhov no mas tsis paub lawm na. Ces ub, nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd lauj, twb tau li ob lub hlis peb lub hlis ntau tom qab no lawm, los Thoj yeej tseem kho kho siab tag kev, yeej tsis qab siab ua ib yam dab tsi li, niaj hnub quaj niaj hnub seev, niaj hnub mus ua liaj ua teb ib leeg. Thaum no los leej txiv los laus lawm thiab leej txiv mus tsis taus lawm ces nws yeej niaj zaus tuaj mus ua teb ib leeg xwb na. Ces muaj ib zaug ces Thoj txawm tuaj mus ua teb ces ib hnub tav su ces tshav kub kub lauj, ces Thoj txawm mus zaum rau nram ib lub nyuag pob zeb nram qab teb no na. Ces cov laus thaud mas txawj txawj hais kwv txhiaj os. Ces Thoj txawm cuab kiag ib zaj kwv txhiaj hais tag nrho ntag lauj, kho siab zim xwb, ua cas txawm hnov kiag ib lub suab poj niam teb ntas ntua puag tim txoj ncauj ke tuaj puag nram zos tuaj ntag na. Teb kiag Thoj zaj kwv txhiaj ntawd ntag, kho siab zim seev yees xwb thiab. Thoj saib zoj rau puag tim txoj ncauj ke tuaj puag nram zos tuaj ntag lauj, ua cas txawm pom ib tug poj niam Hmoob tuaj piav yeev hais kwv txhiaj kho siab zim txog ntua rau puag tid ntag. Ces ub, Thoj saib saib ua cas leej twg tus poj niam los yog Hmoob tej ntxhais ne, ua cas yuav mus hais kwv txhiaj kho siab ua luaj li thiab. Ces Thoj saib ces txawm tuaj zus tuaj zus yuav tuaj mus rau puag tim Thoj lawv daim teb lawm ntag na. Ces ua cas Thoj nyob nyob ib pliag zoj ntawd ua cas hais kwv txhiaj tuaj mus tshwm plaws rau puag tom ntug teb. Ces tuaj tom no saib, ub, yeej yog ib tug ntxhais Hmoob ntag, hais kwv txhiaj piav yeev tod tuaj ntag lauj. Ces Thoj saib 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 ua cas tuaj mus txog ntua ces ua cas yog Yeev. Thoj thiaj li hais tias, Yeev, ua cas yog koj tiag sav? Kuv tab tom nco koj no ua cas koj twb mus yuav txiv lawm ua cas koj tuaj txog ntawm no? Ces Yeev txawm tias, Thoj, twb yog kuv nco nco koj es kuv thiaj li rov qab los mus ua hluas nkauj zaum ob nrog kuv niam kuv txiv nyob dua lawm os. Es ua li koj puas tseem hlub kuv li yav tag los lawm na? Ces Thoj txawm tias, Hlub los mas, yog hmoov dab tsi tiag, kuv niaj hnub thov lub ntuj kom lub ntuj rov qab tso koj los rau kuv. Ua cas hnub no koj rov qab los lawm tiag, ua rau kuv zoo siab heev li os. Ces nkawd ob leeg txawm sib qawg quaj sib qawg quaj ib nyuag pliag zoj ntawd ces Thoj saib mas yeej yog Yeev tiag tiag li ntag. Ces tav su nkawd txawm los mus noj su rau puag tom tsev teb no, txawm los mus so rau tom no. Ces nkawd txawm muab mov coj los mus nthuav noj, ces Thoj txawm ntim tau ib pob mov qhuav xwb. Ces Yeev txawm tias, Thoj, koj tsis muaj dab tsi noj los? Kuv twb ntim tau ib qho thiab es kuv mam li muab rau wb noj. Ces Yeev txawm thau kiag tau ib pob mov thiab thau kiag ib pob qhwv nplooj tsawb coj los mus nthuav tsuag tsuag saib zoj, ub, ua cas yog ib tug qaib vom siav siav tsw hav ntxiag ntag. Ces Yeev txawm muab dua tsuag tsuag dua tsuag tsuag tso ua pawm ua lug ces nkawd txawm noj ntag na. Ces koj noj ntsia ntsoov kuv, kuv noj ntsia ntsoov koj, ces sib ncaim nte nte sib nco thiab. Ces koj pub kuv noj kuv pub koj noj mas noj mov qab tshaj plaws li. Ces nkawd noj mov tag ces nkawd txawm zaum so nyob rau lub tsev teb no. Ces ua nkauj ua nraug sib hlub sib nco zoo tag npaum li no, ob leeg nyob rau puag pem tsev teb no lawm xwb. Ces nkawd yeej muaj txoj kev ua nkauj ua nraug ua niam txiv nyob rau puag pem teb no tag tib si lawm na. Nkawd txawm rov qab ua teb ib chim yuav tsaus ntuj lauj, lub hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm ntag, kav hais tias 5 moos tawm thaj tsam ntawd lawm na. Ces Yeev txawm hais tias, Ab Choj, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab es koj mus tsev na, es kuv yuav mus tsev lawm ib tsam kuv niam kuv txiv cem. Ces Thoj txawm hais tias, Yeev, deb deb thiab no mus rau puag nraum nej zos los deb deb nyuag qho thiab, twb yuav tsaus ntuj lawm ces kuv mam li xa koj mus. Yeev kuj tias, Tsis ua cas, kuv twb tau luag tuaj ces tam sim no twb tsis tau tsaus ntuj thiab ces kuv khiav khiav ib pliag xwb ces txog lawm. Es koj los mus tsev deb deb thiab ces koj mus ib tsam tsaus koj ntuj lawm na. Ces Yeev txawm mus lawm na. Thoj yeej ntsia ntsoov ntag, Yeev yeej mus mus rov qab mus ploj ntais rau puag tim txoj ncauj ke uas tag kis no Thoj pom Yeev tuaj rau puag tid ntag. Ces Thoj nyob nyob ib pliag zoj ntawd Thoj txawm npaj nws cov khoom ces los mus rau puag nram tsev nram zos no lawm. Ces thaum Thoj los txog los Thoj yeej tsis piav tham qhia tej no rau Thoj txiv li na. Ces Thoj zoo zoo siab tas zog. Sawv ntxov tseem ces rau rau siab ua tshais noj tsuag tsuag ces ncaj qha tuaj mus rau puag pem teb xwb. Ces ua cas Yeev txawm niaj hnub tuaj mus nrog Thoj ua teb lauj. Nkawd ua teb ib chim tav su, nkawd los mus noj su, ua cas Yeev yeej ntim tau ib tug qaib vom siav siav tsw hav ntxiag tuaj rau nkawd noj txhua txhua hnub li ntag. Thoj yeej tsis nco qab xav txog dab tsi li na. Ces twb ua ua ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces ua cas Thoj txiv saib Thoj ua cas Thoj tib tug thoj thoj muag ho dab dab ntseg tag kev li lawm. Ces leej txiv txawm tias, Me tub, ua cas tau ib ntu no koj yuav mus daj ntseg thiab koj yuav mus yuag tag npaum li koj lawm, es koj puas mob qhov twg? Thoj kuj tias, Ab txiv, kuv tsis mob qhov twg thiab a. Tej zaum ntshe yog kuv khwv khwv es kuv thiaj li yuag yuag thiab daj daj ntseg li no xwb, kuv twb tsis mob qhov twg ne. Ces nyob nyob dhau los mus tau ib lub hlis kiag txwm nkaus tom qab no xwb ces ua cas Thoj cia li txawm pib qaug zog, kaj ntug zus los tsis xav sawv li lawm ntag na. Ces leej txiv txawm pib txhawj lauj, leej txiv thiaj li tias, Me tub, koj mob qhov twg ua cas koj tib tug yuag tag npaum li koj, es koj twb mob thaum twg los lawm ua cas koj tsis qhia rau kuv ua txiv li? Los Thoj tsuas hais tias, Txiv, kuv tsis paub thiab tiag, xyov yog ua li cas tau ib ntu no kuv cia li qaug qaug zog tsis xav ua ib yam dab tsi li lawm xwb. Xav sawv npaum li cas los yeej sawv tsis tau li. Ces Thoj cia li pw tib tug me lua rau saum txaj lawm xwb na. Ces leej txiv txhawj txhawj lauj, leej txiv thiaj li mus thov tau lawv ib tug dab laug laus txawj txawj neeb tag kev thiab. Ces tus dab laug ntawd thiaj li tuaj mus saib na, tuaj mus saib tag nrho ces nws twb paub lawm lauj. Tus tub no mas raug dab lawm na, yuav tau ib thaj neeb kho kom sai li sai tau. Ces leej txiv thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag tau kiag ib tug npua coj los ua ib thaj neeb kho tag nrho, los ua cas yeej tsis zoo li thiab ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum uas Thoj mus tsis tau rau puag pem teb es Yeev los mus ntsib tsis tau Thoj ntawd lawm ces ua cas nyob rau txhua txhua hmo ces Thoj cia li txawm hnov Yeev los mus tuaj pem qaum tsev hu ntag na. Thoj, koj puas nyob hauv ko? Tawm tuaj kuv hais koj. Niaj zaus los mus hu li ntawd. Ces thaum no Thoj pib xoom xaim lawm ntag lauj, paub tsawv tsawv paub tsawv tsawv hais tias ua cas Yeev yuav mus coj txawv tag npaum li ntawd, es nws ho paub tias lub no yog peb lub tsev thiab, nws ho tuaj mus nrhiav tau kuv thiab. Ces Thoj muaj ntsis ntshai lawm ntag na, xav ib qho rau ib qho, xav ib qho rau ib qho, ces tus no puas yuav yog kuv tus Yeev lawm tiag. Ces nws pib ntshai lawm, nws thiaj li mam pib qhia ib qho zuj zus rau Thoj txiv na. Ces Thoj txiv mam li paub hais tias yog li ko mas yog lawm lauj me tub lauj. Koj tus hluas nkauj ko nws twb yuav txiv lawm mas nws yeej tsis muaj ib zaug nws yuav rov qab los li lawm na. Thiab nws yeej tsis lam tuaj nrhiav koj txog rau puag nram peb zos no na. Tus no ntshe tsis yog neeg lawm na me tub na. Ces nyuaj siab lauj, tsis pom qab ua li cas ces thiaj li mus sab laj rau tus dab laug laus ntawd, tus txawj txawj neeb ntawd. Ces nws thiaj li ua ib thaj neeb loj loj quas tag los ua cas yeej tsis ntxim yim huab los heev thiab no na. Ces thaum uas tsis tau ua neeb mas li ob hmos peb hmos tej no mas los hu ib zaug los ib zaug xwb, tab sis ib sij ua ib thaj neeb ces ib sij los ib lwm ntag lauj. Ces yim ua neeb heev ces Thoj ces yim mob hnyav zuj zus xwb ntag na. Ces ua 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 kawg kev lauj, tsis tau lauj. Ces thiaj li sab laj thiaj li ua ib thaj neeb chaws qhov tsev, ces thiaj li muab Thoj chaws qhov tsev mus nrog ib tug dab laug nyob rau pem qaum zos pem. Ces tus hluas nkauj dab no thiaj li los mus nrhiav tsis tau Thoj lawm na. Nyob rau yav hmo ntuj ces niaj hmo los quaj ntsuj ntshij pem tej qab vaj tsib taug, ces leej txiv yeej hnov li ntag. Tab sis los mus nrhiav tsis tau Thoj lawm ces los mus tau ib ob nyuag hmo ntawd xwb ces cia li txawm ntsiag to thab niam pom los lawm. Tab sis Thoj ces yeej tseem niaj hmo ua npau suav pom, tsuas yog hais tias tsis hnov tej nyuag suab los kiag li ntawd lawm xwb, tab sis mas yeej tseem niaj hmo ua npau suav pom nyob rau hauv dab ntub npau suav li ntag no na. Ces ntshai ntshai lauj, tham tham tej no qhia rau cov laus. Ces muaj ib tug kwv tij thiaj li hais rau Thoj txiv hais tias, hais no na, tam sim no zoo li no lawm ces koj yuav ib tug nyab rau seb tej yam zoo li no puas ploj xwb. Ces tau tsis ntev ntawd xwb ces Thoj txiv thiaj li mus yuav tau ib tug nyab coj los rau Thoj. Ces Thoj kuj nyiam nyiam thiab nkawd kuj los ua lub neej zoo tom qab no lawm. Ces txij ntua li thaum Thoj yuav Thoj tus poj niam no ces txhua tsav txhua yam cia li txawm ntsiag to yeej tsis ua npau suav pom Yeev rov qab los mus li ntawd li lawm na. Ces thaum uas Thoj yuav kiag poj niam tau kim lub xyoos tom qab no xwb tab tom nyuam qhuav muaj ib tug tub. Ces thaum no los Thoj txiv laus lawm thiab lauj, ces ua cas twb tau ntev ntev lawm ua cas los mus rau ib hmo, Thoj txiv cia li txawm rov qab ua npau suav pom Thoj niam rov qab los mus hais rau Thoj txiv hais tias, Koj txiv, tam sim no wb tus me tub twb muaj cuab muaj yim ua neej zoo lawm, ces kuv yuav los tos koj nrog kuv mus na, ib yam li cov lus uas kuv twb tau hais rau koj 30 hnub nram ntej ub lawm. Ces pheej niaj hmo ua npau suav pom tus leej niam los mus hais li ntawd. Ces nyob nyob los mus tau tsis ntev tom qab no xwb ces ub, xyov yog li cas, ces tus leej txiv cia li txawm mob mob los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces kho kho tsis zoo lauj, los laus lawm thiab. Ces mob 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 los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces cia li tuag lawm na. Ces lawv txawm muab leej txiv lub cev coj los mus pam tha ua kev cai tsuag tsuag tau li peb plaub hnub ntawd, ces muab kwv coj mus faus nrog tus leej niam lub ntxa ua ib ntxaig rau puag tim lub niag tiaj toj ntxas tid lawm. Dhau ntawd los mus rau tom qab no Thoj nkawd ob niam txiv kuj ua neej zoo muaj tub muaj kiv leej puav lawm thiab. Ces nyob rau lub zej lub zos no muaj cov dab laug xwb tsis muaj kwv tij lauj, ces ntshaw kwv ntshaw tij. Ces tau tsis ntev tom qab no xwb ces Thoj nkawd ob niam txiv thiaj li coj nkawd cov me nyuam khiav rov qab los mus raws kwv raws tij nyob rau puag nraum lub zos uas Thoj niam thiab txiv lawv ib txwm nyob lawm na. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub hauv teb chaws Nplog nyob rau sab xeev Khuam hauv lub zos Dej Che na. Thaum ntawd hauv lub zos no neeg kuj tseem los mus nyob tsawg tsawg yim xwb, heev kawg los tsuas li ntawm 10 tawm 28 neeg no nyob xwb na. Ces lub zos no nyob twj twj cuab lauj. Ces thaum ntawd nyob rau lub zos no txawm muaj ib tug hluas, lub npe hu ua Xeeb no. Muaj ib hnub ces Xeeb txawm nqa nws rab hneev taub thiab khuam ib npo xub ces txawm taug kev tuaj mus yos tua nas tua noog rau puag nraum roob na. Ces tuaj mus thiab mus ces hav zoov loj loj los ces cia li xuas tsis tau qub qab rov qab los tsev li lawm. Ces txawm mus thiab mus ces ua cas thaum no twb yuav tsaus ntuj ces Xeeb txawm mus tshwm plaws rau puag nraum Hmoob ib daim teb ntag lauj. Ces yeej hnov qaib qua qua thiab npua mas sib tog zom zaws. Ces Xeeb mam li mus tsoo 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 mus txog rau puag nram lub tsev teb nrad saib ces ua cas muaj ob tug viv ncaus nkawd pw nyob rau puag nram lub tsev teb nrad. Ces Xeeb txawm mus nrog ob tug viv ncaus ntawd tham tham ces saib ua cas tus niam laus mas tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Tiam sis tus niam hluas mas yog ib tug neeg zoo zoo nkauj tes taw dawb mos nyoos xwb. Ces Xeeb txawm nyiam nyiam tus niam hluas ntawd lauj. Ces Xeeb txawm nyob nyob nrog nkawd sib tham sib tham ntawd, ces tsaus ntuj lawm thiab lauj, ces Xeeb thiaj li nug ob tug viv ncaus ntawd hais tias, Ua li es nej ho nyob lub zos twg tuaj ua cas kuv tsis tau kheev pom neb dua li? Ces nkawd thiaj li teb hais tias, Peb nyob rau puag nraum lub zos Dej Dawb puag nraud, es peb tuaj ua teb deb deb rau puag nraum no, peb thiaj li coj qaib coj npua coj tuaj tu rau puag nraum no xwb. Tas lub caij uas muaj qoob muaj loo tag ces peb yeej rov qab coj peb tej tsiaj tej txhu no rov qab mus rau puag nraum zos tag lawm. Ces Xeeb saib ces tsaus ntuj lawm ces Xeeb thiaj li thov ob tug viv ncaus ntawd ces txawm nrog nkawd pw rau puag nraum lub xa nas nraud ib hmos na. Ces thaum yuav kaj ntug Xeeb yuav rov qab los mus tsev ces Xeeb thiaj li hais rau tus niam hluas hais tias, Yog hais tias tej hnub es kuv tsis ua dab tsi no, es ces kuv tuaj pab neb ob viv ncaus ua teb thiab ua neb luag pw rau puag nraum teb no thiab puas tau? Ces tus niam hluas ntawd los nws yeej nyiam nyiam Xeeb thiab rau qhov Xeeb yog ib tug hluas zoo nraug ntxiag thiab, ces nws thiaj tias, Tau kawg los mas, ntshe tsam deb deb koj laj laj tuaj xwb os. Ces Xeeb txawm dhau kev los mus tsev lawm. Ces los mus tau ob peb nyuag hnub tom qab no ces nco nco tus hluas nkauj ntawd lauj, hauv lub ntsiab muag ces yeej xav ntsoov txog tus hluas nkauj ntawd xwb ntag. Ces Xeeb txawm rov qab nrhiav sij hawm ces txawm rov qab tuaj mus nrog ob viv ncaus ntawd tham, tuaj mus nrog nkawd ua teb rau puag nraum lawv daim teb. Ces ob viv ncaus ntawd los niam thiab txiv kuj yug tsis tau muaj pes tsawg leej thiab ces yug tau nkawd ob leeg viv ncaus xwb, ces yug tsis muaj tub lauj. Thaum no niam thiab txiv los los laus ces nkawd yeej nyob rau tom vaj tom tsev ntaus xwb na. Ces Xeeb txawm tuaj nrog nkawd nyob nyob li ntawd ces Xeeb thiab tus niam hluas ntawd nkawd txawm sib tham ua nkauj ua nraug tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ntag lauj. Ces nyob los mus txog ntua rau thaum lub 11 hlis ntuj yuav luag tag ces sawv daws twb muab tej qoob tej loo ntawd sau es coj mus tsev tag lauj. Ces tshuav tej qaib tej npua nroo ntws rau puag nraum teb ntag lauj. Ces sawv daws twb yuav npaj noj peb caug rau li ib ob hnub ntawd lawm xwb. Ces niam thiab txiv thiaj li hais rau ob tug viv ncaus ntawd hais tias, Me ntxhais, neb sib ua luag neb rov qab mus rau pem rau teb no mog, es neb mus ntes kom tau ob peb tug qaib coj los rau peb tau siv nyob tsam noj peb caug ces peb ho tsis muaj qaib siv thiab. Ces ob tug viv ncaus ntawd nkawd txawm tuaj na, thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm, ces daim teb los kuj deb thiab los pob. Ces nkawd txawm tuaj ntag lauj, ces txawm tuaj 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 txog rau puag nraum teb ces ua cas twb tsaus ntuj zuag lawm na. Ces nkawd txawm tuaj mus qhib qhov rooj ces tsaus ntuj ces tsis tau luag rov qab mus tsev lawm ces hmo no ces nkawd txawm los mus rauv taws rau lub tsev teb ces txawm ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ntag lauj. Ces ua cas nkawd txawm pw ces tus niam hluas txawm seev hais tias, Ab niam laus, ua cas ntev ntev no tsis pom kuv tus hluas nraug rov qab tuaj li ne? Ua cas kuv nco nco nws ua luaj li tiag. Kheev lam hmo no nws rov qab tuaj mas. Ces nws txawm seev seev li ntawd ces tus niam laus txawm hais tias, Ab niam hluas, nyob rau puag nraum tej teb hav zoov loj loj li no txhob seev seev li koj, seev tsis tau lawm. Ces txawm hais li ntawd tab sis mas tus niam hluas pheej tsis quav ntsej li no na, ces nws tab seev tas zog. Ua cas tib pliag zoj thaum uas tej kab zov kab ziag kab npim quaj ntsiag zog ntawd xwb ntag na, ua cas txawm sim hnov xuav kuj kaub kuj kaub ho taug kev pij pauj pij pauj pem tim ntug teb los ntag lauj. Ces thooj li ib tug neeg taug kev tim tuaj lawm ntag. Nkawd ob viv ncaus yeej hnov meej nriav li ntag na. Ces ua cas lig tag npaum li no, leej twg tseem taug kev tuaj mus txog rau puag nraum tej teb no thiab ne? Nkawd ob viv ncaus ntawd mloog, thaum no nkawd yeej muab lub qhov rooj pav khov khov tib si lawm na. Ces nkawd txawm mloog ces txawm taug kev pij pauj pij pauj pij pauj tuaj mus txog ntua sab qhov rooj sab nraud ntag lauj. Ces txawm hu kiag hais tias, Nkawd, neb puas nyob los? Qhib qhov rooj rau kuv seb. Ces mloog zoj ces ua cas yog tus niam hluas tus hluas nraug uas yog Xeeb ntawd lub suab ntag. Ces tus niam hluas mas zoo siab kawg nkaus li ntag, ces tus niam hluas thiaj li sawv tsees ces qhib plho qhov rooj ces thaum no mas lub qhov cub yeej tuag ntshaus tag lawm na, ces pom dub lus xwb. Ces nws saib zoj ces ua cas yog Xeeb tiag. Ces nws txawm zoo siab ces nws txawm khiav ncaj qha mus khawm kiag Xeeb ntag lauj. Ua cas Xeeb lub cev txias zias xwb ntag lauj. Ces nws thiaj li tias, Ua Xeeb, ua cas koj ib ce yuav mus txias tag npaum li na? Xeeb txawm hais tib tug niag qeeb tsawv hais tias, Ub, twb yog kuv tuaj deb deb tuaj thiab no no kuv thiaj li txias txias xwb os. Ces tus niam hluas ntawd mas zoo siab tas zog ces thiaj tias, Xeeb, ua cas yuav raws nraim kuv txoj kev xav li, kuv tab tom nco nco koj, ua cas koj cia li tuaj ncaj nkaus thiab? Ces nws txawm rub kiag Xeeb sab tes ces txawm nkag kiag rau hauv tsev ces muab qhov rooj pav khov khov rau lawm ntag lauj. Ces txawm los ntsaub taws cig, thaum no mas tus niam laus yeej tseem tsis tau tsaug zog thiab na, ces nws txawm pw rau tom txaj. Ces nkawd txawm los zaum nte taws ntawm ntug cub ntag lauj. Ces rauv lub qhov cub ntawd ciaj kiag, Xeeb txawm tig loo rau sab tod lawm. Thaum uas lub qhov cub ntshaus kiag, pom neeg tsis tshua tseeb lawm ces Xeeb mam li rov qab tig loo los nte taws li qub. Ces ub, tus niam hluas ntawd saib ua cas txawv txawv ne, cas zoo nkaus li Xeeb txaj txaj muag tas zog. Ces tus niam hluas ntawd thiaj li hais tias, Xeeb, ua cas thooj li koj yuav txaj muag tag npaum li na? Ces Xeeb txawm teb tib tug niag qeeb tsawv hais tias, Ub, twb yog pas tas kuv tsoo hav zoov tuaj, kuv tuaj mus phoom ib xub ntseeb rau puag tim kev tim na, es ntseeb plev kuv ntawm ib sab pob tsaig no o o, kuv thiaj li txaj txaj muag xwb, es thov koj txhob xav li cas na. Ces tus niam hluas uas yog Xeeb tus hluas nkauj ntawd nws kuj tseem tsis xav li cas thiab, nws tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog ntseeb plev nws, es nws lub ntsej muag o o tsis zoo li qub lawm es nws thiaj li txaj txaj muag li ntawd xwb no na. Ces ua cas tus niam laus pw pw rau tom txaj ces txawm mloog pheej mloog nkawd sib tham. Ab, ua cas tus no hais lus muaj ntsis txawv lawm ne? Ces nws txawm xauj ntawm ib kiv niag pam tuaj no na. Ces nws txawm daim niag pam mas tho ib lub niag qhov nas muab txias txias thiab ces txawm khoob ib lub niag qhov. Ces tus niam laus txawm xauj ntawm lub niag qhov ntawd tuaj seb yog nkawd tham dab tsi no ua cas ntuj pom tus niam hluas tus hluas nraug Xeeb ntawd ces tib tug lwj kam dhi hov, ntsej muag ces dub nciab, tus niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li lauj. Hnov tib ceg niag khaub ncaws tuag mas txawv tsis txawv li ntag. Ces tus niam laus ntshai lauj, ces nws txawm sawv tsees tom txaj los mus zaum nrog nkawd ntes taws tom ntug cub no ntag lauj. Ces thaum no mas tus niam laus yeej ntshai lawm no rau qhov nws pom tej yam txawv li ntawd. Ces nws los zaum ntawd ces nws pheej ua laim muag mus saib tus niam hluas tus hluas nraug ntawd, saib mus saib los saib mus saib los, saib npaum li cas los yeej yog tus niam hluas ntawd tus hluas nraug. Ces ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum li ne, pas tas kuv nyob rau tom txaj tod xauj tuaj mas yeej tsis yog kuv tus niam hluas no tus hluas nraug li, yeej yog teb tug niag dab tuag lwj lwj xwb. Ntshe tus niag no tsis yog kuv tus niam hluas tus hluas nraug lawm ub, ntshe twb tsis niam yog neeg lawm ub, ntshe dab xwb lauj. Ces nws thiaj li txav ze zus ze zus rau ntawm tus niam hluas ib sab ces nws txawm ntxhi yau yau rau tus niam hluas hais tias, Niam hluas, koj tus niag hluas nraug no ntshe twb tsis niam yog neeg lawm os, ntshe dab lawm xwb lauj. Ces tus niam hluas txawm hnov tus niam hluas ntxhi li ntawd ces tus niam hluas thiaj li tias, Ab niam laus, txhob lam tau lam hais li koj mas. Ib tsam ces kuv tus hluas nraug ho hnov ces nws ho tu siab nws mus nws tsis rov qab tuaj lawm ho, tsis txhob hais li koj. Ces tus niam laus txawm ua twj ywm lawm. Ces twb nyob nyob ntev loo yav lig lig ces ub thaum no tus niam laus txawm tsaug tsaug zog nkees nkees lauj, tiam sis mas nws txawm cia li tsis tau luag mus pw rau tom txaj lawm ntag lauj. Ces nws txawm khooj rau ntawm pob hauv caug tab sis mas thaum no ces nws txawm saib mus rau tim tus hluas nraug sab nws khau ntuj, ua cas tus hluas nraug ntawd es rau tib nkawm khau noog khau maj khau ntuag xwb lauj. Ces thaum no nws paub tseeb tseeb hais tias tus no ces tsis yog neeg lawm lauj, ntshe yog dab tuag poj ntxoog lawm xwb lauj. Ces nws thiaj li hais rau tus niam hluas hais tias, Niam hluas, zoo li kuv muaj ntsis mob plab yuav mus plob sab, tsaus tsaus ntuj thiab kuv tsis tau luag, koj ua kuv luag seb. Ces tus niam hluas ua tsis tau tes ces nws thiaj li tias, Ua li mas no ces nkawd txawm tawm plaws rau nraum zoov ntag na. Ces tus niam laus rub rhe tus niam hluas sab tes ces thiaj li ntxhi yau yau rau tus niam hluas hais tias, Niam hluas na, koj tus niag hluas nraug ntawd ntshe tsis yog neeg lawm, ntshe dab lawm xwb lauj. Tus niam hluas thiaj li tias, Niam laus, ua cas koj lam tau lam hais lus ua luaj li na? Es tus ntawd yeej yog kuv tus hluas nraug xeeb tiag tiag li ne, koj hais tias yog dab tau li cas na? Ces tus niam laus thiaj li tias, Koj tsis ntseeg ces koj sim mus tuaj ntawm ib sab phab ntsa ntawd xauj mus rau sab hauv tsev seb mas. Thaum no lub qhov cub los yeej tseem ciaj ciaj thiab os. Ces tus niam hluas thiaj li maj mam nyas los tuaj kiag ntawm ib ke qhov rooj ntawd, xauj kiag ntawm ib ke niag nruab ntawd rau sab hauv tsev ntuj, tib tug mas lwj tsis lwj hov. Tus niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev lub niag ntsej muag ces thwm lawm dub nciab xwb lauj, kua lwj mas nrog tawv to kav npau xi xwb ces, o, tsis khwm lauj, tus niag ntawd yog dab lawm xwb tiag lauj, tsis yog nws tus hluas nraug lauj. Ces thaum no ces yuav ua li cas lauj niam laus lauj no ces tus niam laus thiaj li tias, Tam sim no ces wb kawg khiav lawm xwb na, yog wb tsis khiav ces ib ntsis zoj no tus dab tuag no muab wb tom ces ntshe wb yuav cia li tuag rau puag nraum teb no tsis muaj leej twg paub li lauj no ces nkawd ob tug viv ncaus ces cia li ua ko taw sib khuav ces los txog ntua rau tim ntug teb tim no xwb ces ua khiav los mus ntag lauj. Khiav los mus ces ua cas nkawd khiav los mus txog ntua rau ib sab hav sab tim no xwb ntag lauj. Ces ua cas txawm sim hnov hu lawv liag puag tim lub tsev teb tim tuaj ntag lauj. Nkawd, neb rau twg los os? Nkawd, neb rau twg los tos kuv tso no ntag lauj. Ces thaum no ces nkawd ob tug viv ncaus ces ntshai tsis ntshai li ntag ces nkawd ces sib tw hua kev khiav los mus mas khiav ntog khiav ntog khiav ntog los mus ces tej roob qhib tej ntog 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 tsoo pob zeb pob ntoo ces hle tawv tag ntsuav tag li lauj. Ces thaum nkawd ob viv ncaus khiav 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 los txog ntua rau puag nraum zos no ces twb tav ntawm 3 moos tawm ntawd cov neeg uas sawv ntxov ces twb sawv los mus cub mov zom zaws lawm, sib nthe ntsuag qees ces nkawd ob viv ncaus khiav los txog ces quaj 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 tas zog ces niam thiab txiv thiaj li tias, Ua cas na? Ua cas tsaus ntuj saum teb nti no xwb es neb ob tug viv ncaus ne txawm sib khiav los txog ntawm ko es ua cas tsis nqa qaib li? Ob tug viv ncaus ntawd quaj quaj ces thiaj li tias, Niam thiab txiv, yuav nqa qaib tau li cas na? Twb yog nag hmo ces wb nyuam qhuav pw zoj xwb ces muaj ib tug niag dab tuag los muab wb hem los muab wb caum ces wb thiaj li khiav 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 maub ib hmos no mus txog no xwb. Wb tsis tuag ces twb yog hmoov kawg li no ces quaj quaj tas zog ces tus leej niam thiaj li cem cem tus leej txiv hais tias, Ne koj txiv, kuv twb yeej hais rau koj hais tias ob tug me nyuam yog ob tug niag ntxhais xwb es tsis txhob muab yuam yuam mus rau puag nraum tej teb nraud no, koj saib tsam no saib koj yuav ua li cas nawb. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Los txog tsev lawm ces zoo lawm los mas tsis muaj dab tsi los os, es kaj ntug tag kis ces kuv mam li nrhiav ib khub qaib los muab nkawd hu plig xwb ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm no na. Ces hnub tom qab ntawd ces thiaj li muab ib khub qaib coj los mus hu nkawd ob tug viv ncaus ntawd plig tag. Ces tau ib ob nyuag hnub tom qab ntawd xwb ces lawv txawm lwm sub ces txawm noj peb caug ntag lauj. Ces thaum no Xeeb txawm taug kev puag nraum lawv zos tuaj mus nrog nws tus hluas nkauj Pov Pob thiab dhia qaib tau li ob peb hnub ntawd. Ces thaum uas Xeeb rov qab los mus txog tsev ces Xeeb thiaj los mus rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, peb twb muab peb cog noj tag lawm, dhau qhov no ces peb twb yuav rov qab los mus npaj liaj npaj teb lawm. Es neb los laus lawm thiab kuv xav hais tias kuv yuav mus yuav ib tug nyab los mus pab kuv niam neb ua noj ua haus no. Ces Xeeb txiv thiaj li tias, Me tub, es koj yuav yuav nyab na es koj twb tham tau hluas nkauj zoo lawm los? Xeeb thiaj li tias, Yog mas txiv, kuv twb mus tham tau lawm ib tug ntxhais nyob rau puag nraum lub zos Dej Dawb nraud, nws kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nkauj thiab txawj hais lus kawg tiag. Ces Xeeb txiv thiaj li tias, Me tub na, ua ntej yuav yuav poj yuav sev mas yuav tsum ntsia kom tob tob saib tus neeg ntawd puas yog ib tug neeg zoo tiag tiag, puas yog ib tug neeg quag nyiam ua noj ua haus thiab txawj hlub tej laus mam li yuav na no. Ces Xeeb thiaj li tias, Ab txiv, yog li no kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav paub hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg coj zoo li cas tiag tiag mas? Xeeb txiv thiaj li tias, Tsis nyuaj, qhov ko ces koj cia li rov qab mus txog ntua rau puag nraum lawv zos ces koj tos thaum yuav tsaus ntuj ces koj maj mam xuas kab los mus nyob ze ze rau ntawm lawv tej qab vag sib taug soj xwb las as. Ces koj ntsia seb nws puas yog ib tug neeg quag, puas yog ib tug neeg nyiam ua noj ua haus thiab txawj hais lus hlub tej laus ces thaum ntawd ces koj yeej yuav paub xwb los mas. Ces Xeeb thiaj li tias, Yog li ces cia kuv mam li mus soj seb ua li kuv tus hluas nkauj ntawd yog tus neeg zoo li cas tiag tso. Ces tau ib ob nyuag hnub tom qab ntawd ces Xeeb txawm rwg ntxiag rov qab tuaj mus txog ntua rau puag nraum lawv zos ntag lauj. Ces Xeeb txawm tuaj mus nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos nyob nyob tos thaum twg uas tsaus ntuj zuag tsis muaj neeg pom lawm lauj. Ces Xeeb mam li maj mam xuas kab ua ko taw sib khuav los mus nyob ze ze rau ntawm lawv tej qab vag sib taug soj ntag lauj. Xauj qhov tsev tuaj mus seb ua li tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg zoo li cas ntag. Ces ua cas Xeeb tus hluas nkauj ntawd ces txawm ntxuav tes taw dawb dawb ces txawm zaum nte taws ntawm ntug cub xwb, txhiab tes txhiab taws xwb. Ho nws tus niam laus mas ua hauj lwm fab pes fo rau ub rau no, ces ua hmo rau tsuag tag nrho, rau kiag hmo rau lawv tsev neeg ntawd noj tsuag tsuag ces niam thiab txiv nkees nkees ces txawm ntxuav tes ntxuav taws tsuag tsuag ces txawm mus pw lawm. Ho tus niam hluas ces txhiab tes txhiab taws tag nrho, noj hmo tag nrho xwb ces nkag loo rau tom txaj lawm xwb ntag lauj. Ho tus niam laus ces txawm los mus ntxuav tais diav thiab cheb vaj cheb tsev tag los mus tsuav zaub npua hau npua qhauv tib si ua hauj lwm tiav tiav ces mam li los mus txhiab tes txhiab taws ces nws mam li mus pw lawv qab xwb. Ces ua cas yuav mus txawv luaj li ne? Ua cas tus ua hauj lwm ntawd ho tsis yog kuv tus hluas nkauj, ho yog nws tus niam laus xwb? Ab, ntshe yog kuv tus hluas nkauj ntawd muaj mob los yog nws tsis xis neej li cas nws thiaj li tsis ua hauj lwm xwb pob. Thawj hmo no ces nws tseem xav li no xwb ces hmo tom qab thiab na, tav kiag lub sij hawm uas tsaus ntuj zuag xwb ces Xeeb txawm rov qab ncaj qha los mus nyob kiag rau ntawm lawv qaum tsev ntag lauj. Los mus nyob ntawd soj los ua cas tus niam laus ces ua hauj lwm fab fo rau ub rau no xwb, hauj lwm twb ua tsis yeej tag nrho, tus niam hluas yeej tsis pab li. Txhiab tes txhiab taw zaum ntawm ntug cub xam nuj nuv rau ub rau no xwb, dig tej me kauv tes kauv taw xwb. Ces tus niam laus ua hauj lwm tsuag tsuag tag nrho rau hmo rau lawv noj tag nrho ces ua cas tus niam hluas cia li rov qab mus pw lawm xwb thiab. Ab, ua cas ntshe yog kuv tus niag hluas nkauj no yeej tsis ua hauj lwm tiag pob, ntshe niag tub nkeeg xwb lauj. Ces soj hmo ob los zoo li ntawd, hmo peb los zoo li ntawd ces paub tseeb tseeb hais tias nws tus hluas nkauj ntawd ces yog ib tug niag neeg tub nkeeg xwb, lam zoo nkauj xwb tiam sis mas yeej tsis paub ua qav ua num, yeej tsis paub hlub tej laus li, hais lus rau tej laus mas hais tej niag lawg xwb. Ces Xeeb rov qab los mus txog tsev ces Xeeb thiaj los hais rau nws txiv hais tias, Ab txiv, ua cas txhua yam es zoo li koj hais tiag? Kuv tus hluas nkauj ntawd yeej zoo nkauj kawg nkaus li lawm ntag, tab sis ua cas thooj li niag tub tub nkeeg, tsis paub ua qav ua num, tsis paub ua noj ua haus li, ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces mus pw rau tom txaj lawm xwb as. Ces Xeeb txiv thiaj li tias, Me tub, qhov no tiag yog zoo li koj ces tsis yuav na me tub na. Tus ko ces koj yuav los mus tsav tsis tau koj lub neej, koj lub neej yuav poob qab na. Es hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau mam xaiv mam yuav. Ces thaum no Xeeb cia li txawm ua siab tsis mus tham nws tus hluas nkauj ntawd lawm na. Ces twb tau ib ntus tom qab no, Xeeb nrhiav nrhiav hluas nkauj txog rau qhov twg los tsis muaj tus haum siab li. Ces Xeeb thiaj li xav xav ua cas nws tus hluas nkauj nyob rau puag nraum lub zos Dej Dawb nraud nws tus niam laus ua cas yuav mus nquag tag npaum li. Ces thaum no tus niam laus ntawd txoj kev nquag cia li ua rau Xeeb ntsia pom nws zoo zoo nkauj tuaj lawm. Ces Xeeb txawm cia li rov qab taug kev mus tham kiag tus niam laus ntag no lauj. Ces ua mus ces yuav hais lub suab qub ces nyob tsam ces nkawd ho viv ncaus ntawd ho paub thiab, rau qhov hais tias nkawd mas yeej pw kiag ib lub txaj xwb os. Ces Txheeb txawm ua lub niag suab txawv zog lawm, ces txawm mus tsa tus niam laus ces txawm nrog tus niam laus tham ntag lauj. Ces txawm tham tham tau ob peb hmo ntawd ces sib tham muaj siab lauj. Ces tham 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 ntawm qhov tsev xwb yeej tsis tau sib pom ntsej pom muag li ntag na. Ces twb tham tham tau peb plaub lub hlis tom qab no lawm nawb. Ces thaum no ces twb sib tham muaj siab heev lawm lauj, tus niam laus ntawd los muaj siab tas zog. Thaum no mas Xeeb txawm dag nws lub npe hu ua Meej no lawm. Ces tus niam laus ntawd thiaj li tias, Ab Meej, wb twb sib tham tau ib ntus no lawm ua rau kuv nco nco koj thiab kuv xav xav pom koj lub ntsej lub muag hais tias seb zoo li cas, es koj puas kam cia rau kuv pom koj ib zaug? Ces Xeeb thiaj li tias, Tau kawg los mas, yog tias koj xav pom kuv no ces tag kis koj txhob coj leej twg tuaj li na, koj tuaj ib leeg xwb es koj tuaj mus rau puag tim ntug zog puag tim lub roob tid tsob ntoo loj loj pem qaum kev, es kuv nyob pem tos koj. Ces thaum no mas tus niam laus ntawd mas zoo zoo siab tas zog na, hmo no ces lam pw xwb yeej tsis tsaug zog li. Ces thaum yuav kaj ntug ntawd xwb ces Xeeb txawm taug kev mus nyob rau puag tim tsob ntoo pem qaum kev uas nkawd tau teem tseg. Ces Xeeb nyob nyob tid ces tag kis ntawd ces lawv ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces tus niam laus txawm taug kev ib leeg tuaj mus rau puag tim lub dawm tim tsob ntoo tid. Ces tuaj mus txog ces ua cas saib ua cas ntuj, tus ntawd ces txawm yog Xeeb ntag. Nws tsis paub ces nws txawm nug hais tias, Ab Xeeb, ua cas koj ho tuaj txog ntawm ko na, ua cas koj nyob ntawm ko es koj puas pom kuv tus hluas nraug? Xeeb thiaj li hais tias, Koj tus hluas nraug ces yog kuv xwb los mas. Thaum no ua rau tus niam laus yoob tag, nws yeej tsis paub tom ntej tom qab li lawm ces nws thiaj li tias, Ua cas koj yuav mus dag tag npaum li na? Xeeb thiaj li pom kiag ib sab qhov ntswg ces hais lus ces, Ua cas yog kiag tus niam laus ntawd tus hluas nraug lub suab lawm ntag lauj. Ces Xeeb thiaj li mam ua tib zoo piav qhia rau tus niam laus ntawd hais tias tus uas niaj hmo tuaj mus nrog nws tham nws txuas ncauj txuas lus ua si ntawd ces txawm yog Xeeb xwb ntag no ces thaum no mas tus niam laus mas chim chim tas zog yeej tsis xav hais lus rau Xeeb li hais tias, Xeeb, ua cas koj yuav siab phem tag npaum li? Es koj twb tham kuv tus niam hluas lawm ne, ua cas koj tseem dag es koj tseem yuav tuaj tham kuv thiab? Ces Xeeb thiaj li tias, Thov txim thiab, qhov tseeb tiag ces kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub koj los ntev lawm, tiam sis kuv tsis tau muaj caij kuv tsis tau qhia rau koj xwb. Tiam sis txawm li cas los hnub no koj twb paub qhov tseeb lawm ces kuv thov qhia rau koj hais tias kuv yeej nyiam thiab kuv yeej hlub koj tiag tiag, es thov koj lees txais kuv txoj kev hlub thiab. Thaum no nkawd yeej sib tham muaj siab lawm, ces tus niam laus los yeej tso tsis tau Xeeb tseg lawm. Ces tus niam laus thiaj li tias, Es yog li ntawm kuv tus niam hluas ne koj yuav hais li cas? Ces Xeeb thiaj li tias, Ntawm koj tus niam hluas mas tsis muaj dab tsi nyuaj, wb tsuas yog ua nkauj ua nraug xwb, wb twb tseem tsis tau sib yuav, tsis muaj kev cog lus ruaj khov li cas, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li, tsuas yog hais tias koj hlub kuv xwb ces txhua yam yeej tsis muaj qhov nyuaj thiab. Ces nkawd txawm zaum ntawm lub hauv paus ntoo ntawd sib tham ib chim twb yuav tav su na, ces Xeeb mam li taug kev los mus tsev lawm. Ces ua cas tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ces ua cas muaj ib hmos Xeeb cia li txawm tuaj mus coj kiag tus niam laus coj mus yuav ua poj niam lawm ntag lauj. Ces thaum uas lawv tuaj xauv tshoob xauv kos ces ua cas tuaj tshwm plaws ntuj, piav yeev ua cas yog Xeeb yog tus niam hluas tus me hluas nraug uas ploj lawm tau ib ntus no ua cas hnub no txawm tuaj mus yuav kiag nws tus niam laus thiab. Ces tus niam hluas mob siab chim ceev ceev ces nws txawm los mus rub rhe Xeeb ntag lauj, ces txawm muab Xeeb npaws ua lwj ua liam lauj, quaj tas zaj tas zog ces thaum no ces cov mej koob thiab cov thawj lwm cov kev txwj laus neeg ntawd thiaj li mus cheem ceem hais tias, Me ntxhais nawb, koj ua li no tsis tau nawb, tus no yog koj tus txiv laus tus niam laus tiag tiag, ua cas koj lam tau ua li no? Ces lawv txawm muab tus niam hluas ntawd rub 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 ces lawv txawm muab cheem cheem tau ces tus niam hluas ntawd mam quaj quaj chim chim tas zog nawb. Ces nws thiaj li los mus hais kiag rau nws tus niam laus hais tias, Niam laus, ua cas koj yuav siab phem tag npaum li, wb yog ob tug viv ncaus xwb, es koj twb paub ntsoov hais tias Xeeb yog kuv tus hluas nraug uas kuv nyiam thiab kuv hlub tshaj plaws, ua cas hnub no koj tseem txeeb kiag ntawm kuv mus lawm thiab? Ua cas koj yuav ua tau li no, koj mas siab phem kawg nkaus li nawb. Ces txawm tig loo los hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, koj mas lim hiam kawg nkaus li thiab. Koj tuaj dag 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 kuv txog thaum yuav no koj ho yuav kuv tus niam laus lawm, koj mas lim hiam kawg nkaus li nawb. Yog hais tias hnub twg kuv tuag mas kuv yuav tsis cia kom neb ob tug no tau ib lub neej zoo ua kiag li ntag. Ces ub, nws txawm quaj quaj ces nws txawm khiav lawm. Ces thaum uas ua nkawd lub tshoob ntawd ces tus niam hluas ntawd yeej tsis kam los mus hauv tsev li ntag, yeej tsis kam los mus noj ib daig nqaij, tsis kam los mus noj mov hauv tsev li ntag lauj. Ces chim tas zog ces lawv twb ua tshoob ua kos tiav tag tau ib hnub ib hmos ntawd, ces lawv twb rov qab los mus tsev lawm na. Ces tau kiag tsis ntev tom qab ntawd xwb ntag lauj, tus niam hluas ntawd chim chim siab tag kev ces nws cia li txawm mus rai tuag kiag rau puag pem roob pem lawv qaum zos ntag lauj. Ces mus rai tuag ces twb tau ib hnub ib hmos lauj, twb xiav xiav nruj nruj lawm ces mam li muaj neeg mus pom ces ua cas yog lawv tus ntxhais ntawd mus rai tuag lawm lauj. Lawv mam li txhij neeg mus muab daws los txog ces muab coj los mus tha ua dab ua qhua ces thiaj li mam tso xov tuaj mus rau tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd rau puag nram lawv lub zos nraum no hais tias tus niam hluas rai tuag lawm no ces thaum no mas Xeeb yeej ntshai ntshai tas zog ces yeej tsis kam mus saib li na. Tiam sis pes tsawg los tus niam laus yuav kom mus saib xwb, rau qhov niam thiab txiv yug tau nkawd ob viv ncaus xwb, zaum no tag lawm tiag tiag tsis muaj ntxiv lawm. Ces Xeeb ua tsis tau tes, nws thiaj li nrog nws tus poj niam tuaj mus saib tus niam tais hluas rau puag nraum lawv lub zos Dej Dawb na. Ces tuaj mus txog twb yuav tsaus ntuj, thaum no mas Xeeb ntshai ntshai tas zog yeej tsis tau luag txav ti rau pem tus nws tuag li os. Tiam sis mas tus niam laus mas hlub hlub ces tus niam laus quaj quaj mus plhws plhws tus niam tais hluas ntawd tas zog. Thaum uas tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tuaj tsis tau txog mas lwj thiab, tiam sis mas kuj tseem zoo ntsia thiab, tiam sis thaum nkawd tuaj txog ntua tus niam laus mus quaj mus nyiav xwb ces ntuj, lwj tsis lwj phem tsis phem li ntag. Nplaig ces pib tawm ob lub qhov muag ces yeej rua pliav yeej tsis qi li ntag lauj. Ces lwj phem tsis phem ntshe yog nws chim chim siab nws yeej txhob txwm ua li ntawd ntag no. Ces lawv cia li muab ua dab ua qhua nthav nthav tau ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces lawv txawm muab kwv kiag coj tuaj mus faus lawm. Ces thaum faus tag ces ub, twb yuav tsaus ntuj lawm, lig tsawv thaj tsam ntawm 3 moos 4 moos lawm lub hnub twb qaij lawm lauj. Ces tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd txawm yuav los mus tsev no, cov neej cov tsav twb cheem cheem hais tias, Ab, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces neb mus los ntshe yuav mus tsis txog zos lawm, yuav maub tog kev xwb es nrog peb pw mas, nrog peb pw es tag kis pom kev tso neb mam li cuab tib ntxov mus. Ces nkawd txawm tias, Tsis ua cas, tseem ntxov tsawv thiab ces wb ob leeg wb tseem hluas thiab ces wb khiav khiav xwb ces nyaj heev kawg los tav caij noj hmo xwb ces wb txog rau puag nraum zos lawm no na. Ces cov neej tsa ntawd cheem cheem tsis tau nkawd nyob ces nkawd txawm los mus ntag lauj. Txawm los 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 txog ntua rau nrab ke xwb ces ub, hnub poob nthav lawm tiag lauj, tsaus ntuj lawm los pob. Hauv tej hav xub zoo ces tsaus nyo twb yuav zoo tawm tsau lawm ntag. Ces nkawd txawm los txog ntua rau ntawm ib ncua kev ntsia ntsoov no ploj ntais rau puag tom ub lawm. Ces nkawd los txog ntawd ntsia kiag ntawd rau tom hauv ntej tsis deb thaj tsam li ntawm 10 tawm daj tod xwb ntag lauj. Ua cas pom tib tug dub nciab thooj li yog ib tug neeg ntag, pw pav ca tav kev tod ntag na. Ces thaum no tus poj niam ua ntej os ces nws txawm nres zog ces, Ua cas koj txiv, zoo nkaus li muaj ib tug niag neeg pw tav kev tod sub tiag. Tus leej txiv uas yog Xeeb saib zoj ntuj, ua cas thooj li yog ib tug neeg pw tav kev tod tiag. Ces nkawd txawm mus ze zus ze zus ces ua, yog ib tug poj niam ntag lauj. Ces thaum no mas yeej tsaus ntuj lawm ces yeej tsis pom khav lawm na, tab sis mas pom no tib daim niag tiab dawb thiab sia cov niag hlab sia ntau ntau tag kev, ces tsuas yog paub hais tias yog tus poj niam xwb. Ces nkawd ntsia ntsia ua, tus niag no txawv txawv, ntshe tsis yog neeg ub, saib saib no ua cas hnav tib ce niag khaub ncaws tuag xwb hov. Thaum no mas lub niag taub hau ploj rau pem hav nroj thiab ob sab niag khau noog ob sab niag ko taw ploj rau nram qab ke lawm. Ces pom ib yav niag duav nrog rau lub niag plab rau lub hauv siab xwb lauj. Ces ua, tus no ces yog dab tuag xwb lauj koj niam lauj no ces. Thaum no ces tsaus ntuj lawm thiab los pob, yuav rov qab khiav mus rau puag nraum niam tais los deb lawm thiab lauj. Mus no rau puag nraum zos los tseem tshuav ib ncua kev thiab. Yuav ua li cas lauj no ces thaum no tus leej txiv thiaj li rub zog tus leej niam sab tes ntag. Ces nkawd thiaj li lug zog rau nram qab ke ntag lauj. Ces tawm plaws rau sab tod ces nkawd ntsia tuaj mus rau tom qub qab no ua cas tseem pw tib tug niag pav ca tom no thiab. Ces nkawd ob niam txiv mas khiav ceev tsis ceev los mus li ntag lauj. Ces nkawd khiav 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 los mus ploj ntais rau puag tom kwj ha tom no xwb ces ua cas txawm hnov hu hu puag tom qub qab tuaj ntag lauj. tus niam laus ntawd mas lub npe hu ua Paj no na, yuav txawm hnov hu hais tias, Niam laus, niam laus Paj, tos kuv tso. Ces mloog zoj ces ua cas yog tus niam hluas lub suab ntag lauj, ua cas twb tuag lawm es ua cas ho tseem hu hu thiab, ntshe tus niag pov tav yog tus niag niam hluas ntag lauj, ntshe ua dab los mus tav wb kev ntag lauj koj txiv lauj no ces nkawd ob niam txiv mas khiav ceev tsis ceev los mus li ntag na. Ces khiav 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 thaum no ces nce toj thiab lauj, ces khiav khiav ces thaum no ces tus niam khiav tsis tau lawm ces khiav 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 los mus nto plaws toj rau puag saum roob saum no ces nkawd txawm khiav los mus txog rau ntawm Hmoob ib daim teb, lawv tab tom tuaj ua tau lub tsev teb zoo zoo thiab. Tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag lawm lauj, tus niam los khiav tsis tau li lawm thiab zog tag nrho lawm. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Koj niam, yog tias koj khiav tsis tau li na ces tab tom wb khiav los txog rau ntawm Hmoob lub tsev teb no, lawv kuj tseem nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab khov khov zoo zoo thiab ces, ces wb mus nkaum rau lub tsev teb no lauj no ces nkawd thiaj li nkag kiag rau lub tsev teb ces muab ncau muab kav pas coj los mus pav ruaj ruaj lub qhov rooj ntawd khi khov khov tib si ntag lauj. Ces thaum no ces nkawd yeej nyob rau sab hauv tsev ces yeej tsis rauv taws li ntag, ces yeej zaum ob tug niag dub lug hauv xwb ntag. Ces mloog seb yuav li cas xwb ntag lauj no ces nkawd nyuam qhuav pav kiag tau qhov rooj zaum zog, twb tseem tsis tau los siav ces ua cas txawm sim hnov dhia pij pooj pij pooj pij pooj puag nram qab teb los mus ntag lauj. Ces khiav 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 puag nrad los mus ces tej tug txog siav qhawv qhiv hov hawb zawv zuav ntag lauj. Ces khiav pij pooj pij pooj los txog ntua rau ntawm lub tsev teb ntawd ces ua cas txawm los mus nres kiag rau sab nraud ntag. Thaum no mas lub tsev teb no lawv xuas cov niag ntoo kheej xov xwb ces yeej khoob tej lub niag qhov tsev mas haum nkaus ntiv tes li ntag. Ces thaum no nkawd saib mus rau sab nraum zoov mas ntuj, nres tib tug niag lwj tsw lwj tsam ntog hov. Saib ces yog kiag tus niam tais hluas uas tuag ntawd lawm ntag lauj, tib tug niag plaub hau ntxhov txoog ces txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Ab, niam laus thiab txiv laus, ua cas twb ntev ntev lawm es neb mam li tuaj saib kuv, neb tsis tuaj nyob peb hnub tso neb mam mus, ua cas neb yuav maj los tsev ua luaj li os? Ces txawm hais li ntawd ntag lauj. Thaum no mas nkawd mas ntshai tsis ntshai li ntag, yeej tsis tau luag teb li ntag lauj. Ces mloog twb ywm xwb ntag ces txawm hais li ntawd tag ces txawm hais ib co niag lus dab tsi txawv txawv li loo li loo li loo sab nraum zoov tuaj, ces yeej mloog tsis khav hnov tsis tseeb li lauj. Ces nws hais tib co niag lus dab xwb ces ua neej tsis paub li lauj. Ces nkawd nyob nyob ua cas ib pliag zoj ntawd ces txawm hnov los mus dawj lub qhov rooj ntag lauj, nrov kib khawj kib khawj kib khawj no ntag, tab sis mas thaum no nkawd muab pav khov khov tas zog lawm ces dawj tsis tau li lauj. Ces dawj dawj tsis tau ces nws txawm thuv ncig tej qab vaj tsib taug ntawd seb puas muaj tej qhov khoob es nkag tau los rau sab hauv tsev ntag. Tiam sis lub tsev ntawd lawv ua teb nyob twj cuab xwb ces lawv yeej ua khov khov zoo zoo, yeej tsis pub ib qho khoob li. Ces nws ncig pem toj nram hav mas xij xuaj rau ub rau no, hnov nrov khuav rau tod, hnov nrov khuav rau nrad ces nrhiav nrhiav tsis muaj chaw nkag los rau sab hauv ces nws txawm los sawv teb tug zoo li cas ntawm pheeb ais rau ntawm ib sab niag ntug qhov rooj ntag lauj, tsw luj ntxiag ntag ces nyob nyob ib hmos yuav luag kaj ntug na. Thaum no ces twb pom kev txoog lawm, ces nkawd saib mus ces mam li pom mus tib tug niag duj duam duj duam duj duam rau puag nram qab teb rau puag tim roob lawm. Ces twb pom kev huv lauj. Nkawd ob niam txiv mam li maj mam xauj mus rau tej qab vaj tsib taug ntawd ub tsis pom lawm lauj. Ces nkawd mam li tau luag qhib lub qhov rooj ces qhib plho ces nkawd ces khiav ceev tsis ceev los mus rau puag nram zos no. Los txog mas ntshai tsis ntshai li, poob plig tag ces txawm tau poob qaib poob qe coj los mus hu nkawd plig tib si. Ces dhau kiag ntawd xwb ces ub, tus niam tais hluas ntawd ces niaj hnub niaj hmo ua dab ua ntxoog los mus hem tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd rau txhua txoj kev xwb ntag lauj. Hem hem ces ua rau nkawd ntshai ntshai, yeej tsis tau luag mus teb los lig thiab yeej tsis tau luag mus ntxov ntxov li thiab lauj. Ces ua ua kawg kev tag thaum no mas ua rau nkawd ob niam txiv ntawd mas ntshai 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 ces ub, ob leeg cia li mob li lawm lauj. Ces cov laus thiaj li mus thov tau ib tug txiv neeb txawj txawj neeb tuaj ua ib thaj neeb kom loj khua ntag, muab tus niam tais hluas ntawd tus ntsuj plig xa mus thawj thiab ntag no na. Ces thaum ua neeb mus txog rau dab teb ces mus sib hais lauj, sib ua plaub ces ua ua txog thov kawg ces tu niam tais hluas ntawd xwb na, rau qhov hais tias nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug tiag tiam sis nkawd yeej tsis tau muaj kev cog lus ruaj khov li cas thiab tsis muaj puas pheej dab tsi. Ces thaum no tsis muaj pov thawj tim khawv ces thaum no ces tus niam tais hluas ntawd xwb na. Ces tus niam tais hluas ntawd thiaj li hais tias yog li ces nws mam li mus thawj thiab los mus ua nkawd ib tug me nyuam rau nkawd hlub pauj ntag no ces thiaj li muab tus niam tais hluas ntawd tus ntsuj plig xa mus thawj thiab na. Ces thaum ua thaj neeb ntawd tag nrho tau tsis pes tsawg hnub tom qab xwb ces nkawd ob tug niam txiv ntawd cia li rov qab zoo li lawm ntag, tsis muaj mob qhov twg li lawm, nyob cum plaws li qub. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas tus leej niam cia li txawm xeeb muaj ib plab me nyuam rau hauv plab ntag. Ces nyob nyob los mus txwm cuaj lub hlis lauj, ces txawm los mus yug tau tus me nyuam ntawd yog ib tug ntxhais. Ces twb tu tus ntxhais ntawd los mus muaj plaub lub xyoos na, thaum no twb loj lawm, tab sis mas niag tawv tawv ncauj txhoj txhoj puab tas zog, txob teeb meem qhov tag qhov tuaj xwb, yav hmo ntuj ces quaj ib hmos ib hmos li, yeej tsis txawj hais lus li thiab. Ces yuav ua li cas lauj? Ua cas tus me nyuam no es yuav mus tawv thiab yuav mus txawv tag npaum li no ces thiaj li mus saib tsawv saib yaig thiab ua neeb saib thiab no na, ces lawv thiaj li pom tau hais tias, Neb tus me nyuam no mas neb yuav tau thov na no ces nkawd thiaj li txiav kiag tau ib leeg ib ntshua ntawv ev ntag lauj. Ces tuaj kiag sab nrad ces pes lauj, thov lauj, txawm ua tau txhaum ua tau siab li cas lawm los thov lauj, es kom txij hnub no mus ces kom txawj hais lus thiab kom tsis txhob khib khib dwb li ntawd lawm. Es niam thiab txiv nyoo lawm los thov lauj no ces thov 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 tag li ntawd. Ces ua cas tau tsis ntev tom qab xwb ntag lauj, peb plaub lub hlis ntawd xwb ces ua cas tus me nyuam ntxhais ntawd cia li txawm txawj hais lus lawm ntag no na. Ho cia li tsis quaj taug, cia li tsis khib dwb, niam thiab txiv hais li cas los nws txawm noj lus mloog hais lawm ntag lauj. Ces lawv thiaj mam paub thiab xav hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog nkawd tus ntxhais ntawd yog tus niam tais hluas los mus thawj ntag lauj. Ntshe yav thaum ub es nkawd tau ua tej yam dab tsi txhaum rau tus niam tais hluas ntawd lawm, es nws thiaj li txhob txwm los mus ua li ntawd kom nkawd tau thov tau nyoo ntag no na. Ces twb ua neej los mus tau ntau xyoo tom qab no kuj tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi. Ces thaum tus ntxhais no loj hlob tiav hluas nkauj kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab, ces txawm muaj Hmoob tuaj tham tham ces tau ib ntus ntawd ces nws txawm mus yuav txiv lawm thiab ua neej zoo lawm thiab no na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham luv luv los xaus tso tseg li no xwb. Es thaum peb sawv daws mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es tej yam kev tham li no ces twb ntev ntev yav ntuj puag thaum ub lawm, es nco tau li cas ces ho tsuas muab piav tham li ntawd thiab xwb. Es sawv daws mloog ua ib txoj kev lom zem laug caij nyob rau saum huab cua no xwb na. Es thaum peb sawv daws mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li ho sib cog npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no thiab na. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.